Topa tawh tonkhawm in, nang thun tawlpa sek in. Hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin amah thamuang in. Jesu nung na zui leh na khial ngei kei ding. Tonkhawm in, angtang mainawt in, na tha hong hausak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, nang thun tawlnga kei in. Topa tawh tonkhawm in, nang thun tawlnga kei in. Hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Thupiakna bangin na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin amah thamuang lecin. Amah thamuang in. Jesu nung na zui leh na khial ngei kei ding hi. Na zui leh na khial ngei kei ding. Tonkhawm in, angtang mainawt in, na tha hong hausak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Biakinn ding ni ei guai. Aksi tang a om diam? Ding ei ngai ni ei. Ka lungtungah aksi tang a om diam cih lungngai kawm in ah, min phatna na sa khawm in, tha la khawm ni maw? Tuni in ah tua gam nuam. Tuni in ah tua gam nuam ken ka ngaihsun hi. Nikum ciangin ah ka tung ding hi. Hehpihna tawh. Hehpihna tawh Honpa kiang ka din ciangin ah, ka lungtung aksi tang a om diam? Ka lungtung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak ka ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka manlawh ciangin ah, ka lungtung aksi tang a om diam? Topa thahatna sungah na sem in. Topa thahatna sungah na sem in, thugen ding a ngahpi bang kei hong hisak in. Minthang ni aksi tang. Minthang ni aksi tang kei a ding hi kha ding. Amah phatna tuihual bang om ciang, ka lungtung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak ka ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka manlawh ciangin ah, ka lungtung aksi tang a om diam? Ama mai ka et ciang bangzah in lungdam ding. Mai ka et ciang bangzah in lungdam ding. A khe phung a suang manpha koih ding. Kham khuapi sungah. Kham khuapi sungah lungdamna hong khangsak ding. Ka lungtung aksi tang a om diam? Ka lungtung aksi tang, aksi tang a om diam? Nitak ka ni a tung ciangin ah, tawldamna inn sungah ka manlawh ciangin ah, ka lungtung aksi tang a om diam? Ama mai ka et ciang bangzah in lungdam ding. Ama mai ka et ciang bang Topa in ah hun ap nang neihsak in Pa si kema. Jesu min tawh ciah hang. Itna hehpihna tawh kidim Pa Pasian, tuni-in ah Pa Pasian nangma Sabbath ni siangtho nite ah kong pai mimal kim ciat in ah, Pa Pasian tuni-in ah nangma biakinn ah kong painate uh Topa, nangma min hong phat ding le Pa Pasian, nangma thu ngai ding le nangma min a thangsak ding a hong pai ka hih lam uh ka kitel theihna dingin a masa in Topa nangman thupha hong pia ta in. Amen. Pa Pasian nangman Topa a beisa hun ah Topa, kalte ah Topa nangman kong et kong thumnate hong dawng in, tuni-in ah a thak Sabbath-te nong ngahsak manin na tungah lungdamna hong ko ung. Pa Pasian tu-in ah biakinn hong pai lai ding, tung nai lo lamkal a om na tate nangman na cin a kepsak in. Pa Pasian cidam takin biakinn hong tun dong nangman na ompih ta in. Pa Pasian nangman Topa tuni-in ah Pa Pasian, sun tawntungte nitak hunte dongte ah Pa Pasian, hong kigen ding thute, hong kisa ding late zongin ah Pa Pasian kote a dingin ah nuntakpih in, Pa Pasian kha lamah Topa kiphungvuhna suakin, Pa Pasian na tate mimal khat kim ciat ka lungsim sung uh nangman hong siangthosak a thupha nong piakna hun le vai teng khempeuh hong it ka Gumpa Jesu min khat bek suangin nangma khut siangtho muanhuai sungah apin thungen hong sangin Pa Pasian aw. Amen. Check. Happy Sabbath ci-in hong nawkset masa nuam ung. Kal khat sung tawntung hong kem i biak Pasian minthang thawn ta in. I hun paidan ding hong sinsuk ni. Mission News lia kimkim. Mission News khit teh sumpi kidong ding a, sumpi kidong lai takin ah Nu Cing le Lian Nu in duet hong saksak dingin ah, tua khit ciang khan kikhenna. Tuni a i Lai Siangtho sinna hong nei ning ei. Peter masa a lian 1 a neu 6. Peter masa a lian 1 a neu 6. Tulaitakin mite bawlsiatna na thuak manun tawlkhat na lungkham uh ahi zongin hih bang thuakna hangin lungdam zaw un. Khatvei hong sim kik ning ei. Tulaitakin mite bawlsiatna na thuak manun tawlkhat na lungkham ahi zongin hih bang thuakna hangin lungdam zaw un. Tuna Mission News Lia Kim Kim sampan. Happy Sabbath. Tuni gamdang tangthu zak ding pen, Mission News zak ding pen, a thulu in ka lungsim sung pan hong suak lai cin. Simkhialh telkhialhna khong om leh na sang siam un la, na tel siam un cin thum masa ing. A minthang lasiam pawlkhat ten a neu tung panun hih tum theih tuamtuam uk mahmah, uk mahmah ahi hangin hih Gabriela cih numei khat ahih leh Bolivia gam La Paz khuapi ah Topa Jesu tungah hih itna, Topa Jesu tungah a thuk itna tawh hong khangkhia hi. Kei Gabriela in ahih leh hih ka suah tungah kipanin ka nu in Topa Jesu hong itna thu tawh hong hilh khin hi. Damdamin ka khantohna tawh kizui in ni sagih ni zuih nading thupiak lina a kihel thupiak sawmte Topa Jesu hong itna kilatsak nading le sawma khat le sumpite a man ka thei toto hi. Kum 9 ka phak in kituiphumna tawh Topa Jesu khut sungah ka nuntakna pumpi, ka nuntakna bup ka ap khinta hi. Kumte hong bei toto mah bangin kei zong hih leitung nopsaknate ka uk toto mawk hi. Kei in ka hih leh hih sangkhak hun sungin gualnopna tawh lasa in nuam ka sa nuam hi. Ciangah music a tum pawlkhatte in lasa dingin khatveivei ciang hong sap ciangin ken zong hih music tumte tawh kikhawl khawm leng tua tungtawna mi minthang khat piang ding hing ci-in lametna tawh ken zong ka sang hi. Kum 19 ka phak ciangin lasakna pen hih ka nuntakpih ding ci-in ka telto hi. University khatah laisinin ka om laitakin music a tum, music a siam pawlkhatte tawh ken lasa kawikawi in ka om zel hi. Tua dan khong ciangin hih tuahsiatna khong ka tuak uh cianga maw, ka tuak uh ciangin kei pen hih thuak pha deuh dan ka thuak phak deuh cianga pen hih khatveivei ciang lamdang sa thei zel e, sa thei zel ing. University tua khit ciangin university panin hih pilna degree khat ka ngah to hi. Tua khit ciangin hih ka gualzawhna uh tungtawnin hih music siamte tawh la khat ka phuankhia uh hi. Ka phuankhia uh hi. Ka pawlpi tua lai-in zong ka pawlpi ah pan vua zong lasakna pawi tuamtuam zong om mah hi. Ahi hangin kei in ka hih leh tua pawlpi a lasak ding sangin nitak lam pawi club te khongah lasa in sumzat nuamsa in ka om zaw hi. Ahi zongin tua dante ka om ciangin lasak loh ciang le sumzek ding khong ka neih loh ciangin ka lungsim a hawm tawh kibang hi. Tua dan a ka thuak ciangin ah hih ka nuntakna pen kei a ding manna, kimanna nei lo tawh kibang danin ka feel thei zel hi. Tua dante ka thuak ciangin kei zong kikhop pen a khawl cip hi tuan lo ing. Kei pen ka kikhop ciangin zingsang lam teng pen tapidaw ka hi a, nitak lam kikhop man ciang pen ka sep ngeina teng mah semin ka ciah kik zel hi. Tua dan teng tawh Sabbath ni zingsang khat biakinn ah Pasian min phatin, Pasian min phat la khat ka zak ciangin zong kei zong ka lungsim hong lawng kha in ah Pasian min phat nadingin lasak nopna lungsim hong khang hi. Kei zong biakinn ah la sa leng ka nu nuam mahmah ding hi ci-in ka ngaihsun hi, ci-in ka ngaihsun hi. A sawt loin kei zong nisimin biakinn ah zingsang lam zong kikhawmin nitak lam zong pelh nawn loin ka kikhawm suak ta hi. Khatvei Adventist pawlpi pan lasa siamten la sak uh ka zak ciangin kei zong hih leitung vai teng tawh ka kipelh nuam gaih ta hi. Ahi zongin ka kipelh nop hangin mi minthang khat ka suak nopna lungsim bei tuan lo hi. Tua tengin ka lungsim pen buaisak mahmah hi. Tua dan ka lungbuai ciangin ken zong Pasian kiangah thu mah ka ngen hi. Tua zawh ciangin ka thunget zawh, tua zawh ciangin Covid pulnatna hong langin na khempeuh kikhak mang ta hi. Na khempeuh kikhak ciangin kei zong hih stage tung khawngah la sa in ka dingding thei nawn kei hi. Tua leh pawlpi kem siapa tawh kimeltheihna uh, kam kimeltheihna uh hong khang hi. Amah in Lai Siangtho sin dingin hong sam hi. Tua ciangin ken zong lungkim takin ka sang hi. Lai Siangtho simna ka man uh ciangin tui kiphumna tawh Pasian kiangah ka nuntakna bup ap kik dingin ka kikhensat leuleu hi. Covid pulnatna a bei zaw kum khat a cin ma deuhin hih ka kituiphum kik a, ka nuntakna le ka pil ka siamnate Topa gam a dingin ka pumpi ka ap ta hi ci-in thu ngen khawmin ka kiphum hi. Tui ka kiphum khit ciangin lasakna tawh Pasian vangliatna ka pahtawi theih nadingin Zoom tungtawnin ka hih zel hi. Pawlpi makaite siate ing ngetna tawh kizui in online panin hih Lai Siangtho pilna, Lai Siangtho theihciannate ka sin khawm uh hi. Kei hih ka thusinna tungtawnin pulnatna a lan sunga khamanphate kituiphum khawm uh hi. Tua in aman a hanthotna, hih Gabriela in a hanthotna dan hi leh Topa Jesu kiang panin hih amah dana lam a pial, ze-etna a thuak lam a pial khangnote tungah hih leitungah na hun uh kimanna nei lopi in mawk beisak kei un. Mimal khat ciat in khasil piakna le siamna tuamtuam nei uh hi. Hihte Topa Pasian minthan nadingin zang un, ci-in aman hong hanthawn hi. Aman hong hanthawn hi. Two quarter Sabbath 13 na sumpi pawlkhat pen Gabriela tenna. Gabriela tenna Bolivia gam La Paz khuapi ah biakinn thak khat lam nadingin kizang hi. September 24 ni, Sabbath ni ciangin phaltakin nong piak nading uh le Sabbath sumpi, Sabbath school sumpi a dingin lungdam kong ko uh hi. Lungdam. A kician taka Mission News hong gen Lia Kim Kim tungah lungdam mahmah hang. Tuna duet ngai nina, duet ngai kikaina, sumpi hong dongsak dingina Lia San San le Nu Lam Nu cial ni, Topa min tawh. Duet kei bek ding na hi na, kei bek ding sa mai. Music tumte. Nung nipi hi leh ka aw suak lo in a tun suak zaw deuh ta in a, a hi thei bangbangin Pasian phatna nei ning ei, deidan nei lo cih ta. Hong ciah in, lainatna nem tawh hong samsam lai ve, nial zo keng, nial zo keng e. Pen nei lo lungkia in ka om laitak, lungkimna tui a om hiam cin zongin, mu zo tuan keng leitung hauna sum le pai sum, ka phawkkhak lo Jesu bekin hong pia thei. Nial zo keng, nial zo keng, Jesu hong itna ka ta hong ciah in, hong ciah in, lainatna nem tawh hong samsam lai ve, nial zo keng, nial zo keng e. Thei hi leteh nang zong nial kei ni teh maw? Thei lo kal hong it takpi Jesu hi. Mipilte le sumhaute in zong mu zo tuan lo. Ken nei tang e lungnopna taktak Jesu. Nial zo keng, nial zo keng, Jesu hong itna ka ta hong ciah in, hong ciah in, lainatna nem tawh hong samsam lai ve, nial zo keng, nial zo keng e. Nial zo keng, nial zo keng, Jesu hong itna ka ta hong ciah in, hong ciah in, lainatna nem tawh hong samsam lai ve, nial zo keng, nial zo keng e. Pa Topa minthanna ngah ta hen. Sumpi apna nei. Let's pray. Our loving Father in heaven, we thank you for this time that we can gather here and worship you once again. And we want to pray at this time for the offering that has been collected. We pray that we can use this offering in the best possible way. And we also pray for the remaining of the programs, that you be with us and guide us in everything we do. In Jesus' name I pray. Amen. Tuna khan kikhenna hi ding a, Naupangte, siamate nung makaisak inla, a gawl zaw deuhte, a gawlte Sia Kim San in makai inteh. Lungdam. Hello, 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 guai. Lesson Topa kammal kikum thei dih man lungdam hang ei. Tu Sabbath pen Pa Si Kemang pa le gampai mahmah ni na maw. Gampai mahmah ni na, sang naupang dan mah pai ni na. Hehpihna tawh lesson a nei nai lote, a neiten lam le, a nei hong lam lote, a nei lo pah dei cia hawm pah leng maw, hua bu 20 bang om lai. Koi, hong lam potpot dih maw guai. Koi, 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 tua, koi, Sabbath School Department te a lam lo teng nen pah dih uh. Tua teng na pia pah uh. Bu 20 val bang om lai maw. Koi, tua pen bang tawh kibang hiam cih leh, i sangkah lai-a laibupi nei lo a, lawmta gal et et tawh kibangin lem pha lo e maw. Pasian in bel thupha zong hong kat tuan sam ken cin, ei lam pan i cihtakna mate. Ei lam pan i cihtakna tua i deihna hi zaw ei guai. Lesson sim ding, nei ding, sim ding, keng ding hi mai maw. Biakinn ah i ken ding pen ei a dingin ah, labu zong tu lam ciang kisam khol lo hi, om ziau in ah maw. Lai Siangtho le lesson bel nei mawngmawng ding hi mai guai, a mawngmawng a maw. Nei mawngmawng ding. A tawpna i sim zawh kei phial a zong Khristian innkuan i ciang nei mawngmawng ding hi mai guai. Hehpihna tawh tukal lesson sim sam ing a ci teng hehpihna tawh lam kik sin dih le. Hong lam sin vua guai, bang ci. Man lo ci leng lah man mah ve ni aw, um pha lo ka hi aw, man lo nong ci ua le. Um pha lo ka hi ve. Lesson sim man keng ne ci ua, man mah ni teh. Hi maw ka hi ve. Kisel phot kul dih maw. Tukal pen Sia Kim San makaih ding hin, kong zekai ding cin ai hang. Amah zekai pen manlang lai ei. Nai hong lap lai in maw. Ei na, bakbai zong, amah mai Sabbath ah cin in ah, tukal ken hong makaih suak ning in. I lesson pen, gen gen ding san ah, sim ding in ah nuntakpih ding pawl hi zaw ei maw. Gen lampang lo, sim ding in ah nuntakpih ding, i tel lote kikum ding, cih dan hi. Tua hi cianga, lesson sim man keng i cih leh pen, i zuau pen a lang bang hi ding hi, a ci nuam ka hi ve. Na ngaihsut sin ua le, no a bel thei lo, kei a hong gen ning aw. Ka phone a screen ka hon pen, nisima a tawm penpen, nai 4 nuai om lo. Nisima, ni khata nai 4 nuai om lo. Ka cih ciang a Facebook bek hi tuan lo e maw. I kei bang khat veivei ci se leng Lai Siangtho a Manglai lam zong ka et hun om e. Ka cih ciang tua om a hoih sun kong genna e maw. Ni khata ka phone a tawm penpen nai 4 val en den. A tam penpen nai 6 val. Tua pen kal khata khat vei ta hong phawksak zel e. Tukal ni khata net pen a, i tawm et ni zong om i hang, i tam et ni zong om i ciah phian mai i et cianga nai 4 val maw ka hi ve. Nai 24 laka val ka phone in nai 4 ka hon la ta, a hoih a zong pha ding, a hoih pha lo zong pha ding ci mai ni. Nai 6 a lak hun om, no a leh na tuat sin ua. Tua hi cianga lesson khawng Lai Siangtho khawng sim man keng i ciah leh tua pen bel Pasian kikhem zo lo ding hi mah hong suak zel ve maw. Hai le, tua teng tua patna ci pang ni na, i lesson thulu gen ciat dih ni bang a le. Lesson thulu bek gen ni. Thulu, a thulu, tukal. One, two, three. Kiza kei lua, kiza kei lua. Vasabu. En, i deihna sim pongpong dih loin nidanga i phawk khak loh kha lam tawh kisai Pasian bang hilh nuam hiam, bang theisak nuam hiam cih lungtang tawh i sim ding. Kei bang ngaihsunsun in thei zo mahmah lo. Tuka tai lesson pen a nidangate baih ka sak lo, haksa sa diak e maw. Sim kihtak giugiau kai ve. Makaih ding bang. Ai le vasa buk, bul ci zong kibang lel mah ta. Ei pau in ah i tel dan kibang. Vasa buk i ci ta zong, vasa bu i ci ta zong, vasa bawm i ci ta zong maw. Ko khualam ban vasa bawm ci pian zan maw. Bawm dan a om ling le ngai ca kiphan pian ai ca. Ok. Vasa buk i kam ngah ci khawm diam? A ngah tengin ah et lohsa, a ngah lo ten etsa. Peter masa a lian 1 a neu 6. Peter masa a lian 1 a neu 6 ci diam? Ready hiam? I ready na? En pawl zong kong ngak kawm ahi aw. Tulaitakin khat nih thum. Tulaitakin mite bawlsiatna na thuak man un tawlkhat na lungkham uh ahi ta zongin, hih bang thuakna hangin na lungdam zaw un. Ci pha dih nei ma, kei khial zaw ing. Khat nih thum. Tulaitakin mite bawlsiatna na thuak man un tawlkhat na lungkham uh ahi zongin, hih bang thuakna hangin lungdam zaw un. Peter masa a lian 1 a neu 6. Hei, Peter gen hi ei. Jesu nungah pawlpi makai a lian penpen a masa pen. Tulai dan hi leh GC president masa pen hi de ei, Seven Day ta dingin maw. Pawlkhat ta dingin bel pope masa pen ci ni, ei a dingin i GC president masa pen hi. Peter in bang ci hiam cih leh, tulaitak mite bawlsiatna na thuak man un tawlkhat ci mate, tua zong i phawk ding maw. A tawntung ci kei ei. Tawlkhat na lungkham uh ahi ta zongin, tua bang na thuakna hang un lungdam zaw un ci. Tua pen hih in ah i thu laigilpi hi in ah i tawh kisai in ah kikum to ni in. Tua vasa buk tawh kisai i simna thei pah ni a simten. Ken a tomin hong gen kik leng. Khatvei mi khat om in ah, tua mipa in ah bang hih hiam cih leh, vasa khat khawi in ah, tua a vasa pen tulai dan ah sun tang lai-a bangci lasak kisinsak la khat hilh maw, sun a. Sun ahih ciangah khua zong vak in ah, a gei-ah naupang awng zong, a kap zong, ahih kei leh la kisa zong mate, mawtaw ging zong a ging tam nia nua ahih ciangah, zui saksak, zui saksak ta leh a vasa in zui thei mahmah lo, sakpih thei mahmah lo. Ei, ci in ah, tua vasa neipa in ah hih dan tawh piang kei in ah ci in ah, khuamial sungah, khanmial sungah paipih in ah, tua a la hilh nop pen a vasa kizuisak in ah, ahih ciangah a vasa in ah manlang taka bangci, tua la pen sa thei, siam. Sa thei bek lo a siam. Tua khit ciangah khuamial lakah hoihtaka siam ta ahih ciangah khuavakah a paipih kikte bangci a vasa in ah, bangzah tangin a kim a pamah gamlum phial ta leh hoihtaka sa siam hi cih thu ahi ve, i thupatna. Tua ahih manin ah tunin eite zong Pasian in la khat hong hilh nuam hi cih maw. Pasian in nang zong kei zong la khat hong hilh nuam hi. Tena vasa neipa mah bangin tua la pen koi tangah sin ding ai tam? Numan, a danah i lesson pai dan hi leh koi takah Pasian tua la hong hilh ding ai tam? Nunuam teuh nang gen sia le, i lesson danah dawn pah dih lel. Koi takah hong sinsak ding Pasian in? Khualpi nang gen ziau sin, nupite kiniamkhiat lo. Pasian in la koi tangah hong sinsak sawm? Khuamial lakah. Khuamial lakah siam leng khuavak ah zong siam. Bangzah ta i gei-ah mi a gamlum ta, a ut bang ai ta zongin ah siam ta. In hih a deihna pen ei tuahkhak danin a gen leng kammal dangin kigen thei ding hi vaw. I ngaihsunna le. A gentehna in ah, sangkahte ci mawkmawk pong ni, border khawng om ngeite maw. Border khawng om ngeite bang pen, a gentehna in ah, Sia Khuppi bang ci pong ni, a min lawh ni. Border sauveipi om ngei ahih cianga, Tedim ah zong a dang ah zong mun tuamtuam ah. Tua ahih ciangin amah adingin ah koikoi ah om ta leh lemlel ding ahi ve. Lemlel ding ahi ve. A gentehna in ah ei Malaysia a khangkhia i naupangte khawng le pen min khawng a va giak leng a la a delh phauh palua a lukham uh nop kei lua kihmu thei kei ci ding maw? Ahi hang border khawng a om a sum thalawh khawng a zinzinte pen bang ci, phekdal khat om nak leh bang ci, lem lua hi ta mate. Phekdal khat om nak leh lem lua. Sin ngei kai ve kei zong. Ka sangkah lai Phakan a laibu zuak a paina ka ciah ciang uh a Mukaung le Phakan kikal a zan hi na guah zu ziahziah. Tuipuan bel kikeng hamtang maw? Tuipuan phah in ah nuai-ah hawk luang ziahziah hang ihmu thei veve. Ka cihnopna i lesson i hong hilh nop in tua hi vasa thu sin kei ding a, Israel-te sehnel gam a paina sinsin ding tua teng tawh man ziau ding in a ciah ziau ding lo in ah Pasian in ei zong la khat hong hilh nuam hi. Tua ahih manin ah tua khuamial lakah zong hong sinsak mai thei ding ahih tak ciangin, mate, tua pen khuavak ah zong amah i upzawh nading a deihna hi, mate. I nopsak laitak halleluiah, halleluiah cih ding baih in i ma bin pian ciang mai-a chairman ten, speaker ten, nui vo, khut beng vo, halleluiah ci vo cih ciangah ci pong in, ahi hang lungsim taktak tawh hi khol lo e maw. Tua ahih manin ah Pasian in eite zong la khat hong hilh nuam hi. Tua ahih ciangah bangbang koikoi ah i om ta zongin lungdam i koh theih ding, mate, Pasian i muan veve theih nadingin ah Pasian eite zong khuamial lak peuh ah la hong hilh maimai thei ding hi ci ahi ve. Ok, thupatna tua teng ci ni le, no gen beh nop na neu na guai. Sunday nisin a en pah ni aw. Tua ahih ciangah vasa buk, ei zong Pasian in vasa buk sungah hong khum thei ding hi. Tua tak ciangin lamdang sa kei un a ci ve le Peter in. Tawlkhat sung mite bawlsiatna na thuak uh hang lamdang sa se kei un, lungdam un. Pasian in ah khuamial sungah la khat hong hilh hi kha ding hi ci maw. Hai le Sunday nisin a thulu en le hang bang a lei thulu gen khawm ni. Lesson nei ciat i teh a nei lote uh a tampi om ci ve hang maw. I thulu, Sunday ni thulu khat nih thum. Lampi khat bek tawh khapsa gamzuan. Tel mahmah hang mate. Hi bel nak tel lua. Egypt panin ah Canaan gam a zuatna lampi khat bek hi. Hih i lesson in ah, tukal sinna Lai Siangtho khat ta hong piasuk deuhdeuh in ah lem peuhmah in. Ken hong sim ning ei, no na en vu. Ai kei tangah na record un la. Pharaoh hong nai ciangin Israel mite khuadak to uh a, en in amaute nungah Egypt mite hong kuan uh hi. Amaute lau mahmah uh hi. Tua tak ciangin Topa tungah Israel mite kiko uh hi. Paikhiatna 14 a neu 10 ah. Hih pen a tangthu i theihsa hi in ah, Israel-te Egypt panin ah zanin hong paikhia uh a, tom gei le hang San Tuipi tung dektakin ah a mai-ah San Tuipi in khak in ah a nung hei uh a leh bangci Egypt galkapte sakolte tawh, sakol lengte tawh a dim a ha hong pai mu. A muh tak ciang bangci lau mahmah in ah Topa tungah kiko uh hi. Ai ve, Ellen G. White lai-atnate khawng en le hang tuanpupa le kamsangte sungah zong om in maw. A mai uh ah San Tuipi in khak nai mahmah ta, a nai-a zong pai kul nawn lo hi tuak ai ve. Tawmvei pai le a minute pai bek hi tuak ai maw. A mai-ah San Tuipi in khak, a nungah zong tua dan mah Egypt galkapten phadek tak. Tua khit teh ci, a vei a takah a sak le khangah maw, mualsangte khawng om hi ci mawk e, ken dan suang lak ci ni maw. I mihon a paina dia lem lo, naupangte gannote paina dia lem lo, kensang mualsang suang lak hi in ah, denai thupatna i gen, vasa buk sung dan mai tai ve. Tua ahih manin ci, lesson a te na, nang zong suahtak nading lampi om lo liangin ah, mate, na ba, na ma a bingcip kha ngei hiam ci ahi ve. Suahtak nading lampi om ve lo, na ma a bingcip hiam? Ei pau in, Zo pau in gen leng, buipi suang zawl tuak na bang kha hiam? Mate, buipi suang zawl tuak ka lai. Leito toto in a hon khat tung ta na, suang zawlpi tuak kua peh zawh di lo mate. Na bang kha hiam? Suahtak nading lampi om lo zah dongin ah na ma a bing kha hiam? Hih tengah i et ciangin Israel mite pen a makaih kua le kua? Israel mite a makaih kua? Gen ve ni a guai. Kuan makaih? Israel mite makaih kua? Nang nong nang gen zo. Ngaihsak le lo phamawh kei. Zo phuak di khang e. Kua e? Mosi. A dangte le Israel mite makaih kua? Mosi maw kua? Bangci makaih Pasian in? Tua leh. Ha? Ei, sunin meikhuam, zanin meikhuam. A makaih taktak pen Mosi hi lo zaw in ah Pasian. Tua ahih ciangah, den a i gen, a mai-ah San Tuipi, a nungah Egypt-te, a sak le khangah ken kawm, mual kawm, tua takah makaih pen kua? Pasian. Tua ahih ciangah lampi khat bek mah tawh khapsa gam zuan cih mate. Tua ahih leh Pasian in makaih in ah, a masa penpen ah lo nona makaih ci ding hia, koite a makaih ci ding hia le? Pasian in San Tuipi lam makaih ci ziau ni mate. Tua ahih leh hih tengah i kikup ding, i ngaihsut ding om ei. Israel mite pen a makaih taktak pen Pasian hi in ah, bang hangin tua San Tuipi lam makaih masa sese hiam, bang hang hiam? Tua kikum dih ni le. Ei, ei mudan te gen ni le, bang hang Pasian in ah San Tuipi lam makaih sese hiam? Nu Nuam Bawi. Bang hang San Tuipi lam makaih hiam a hang? Gam pai mahmah dih ci vei pat tung a. A hang? Lampi dang thei lo maw Pasian in? Gen ve ua, a gol min lo lote zong gen thei hi aw. Bang hang makaih hiam? Ama vangliatna kilatsak nop man hi kha inteh. Ama ompihna kilangsak nuam. Tua takah makaih kei leh ompih lam kilang lo dei maw? A dang e. Kei dawnna tawh kibang lei, Pa Mang tawh dawnna. Paikhiatna 14, 15 te a i et tak ciangin mate. A diakin Paikhiatna 14 sungah i et tak teh, Pasian in ah bang hang ama paipih masakna penpen San Tuipi lam suahtak nading om lo lianga mabinna makaih mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian i vangliatna, na lamdang bawlte a muh nading uh a khatna ci ni mate. A khatna tua hi ve. Aw, i Pasian vanglian mah ei. Allah. Mate. Biak tang mah ei. Pasian na lamdang bawlte a muh nading uh leh tua khit ciangin Pasian le a zat Mosi a up theih nading uh. Aw, hih hong paikhiatsak, hong makaih pen, mate, zuih tang mai ci a up nading uh maw? Pasian na lamdang bawlte a vangliatnate a muh nading uh leh Mosi le Pasian a up theih nading uh hi. Ka le Sunday nisinna tawh kisai gen beh diamdiam. Dot ding. Kom ne guai. Sanglai sinsin a thei lo sa tel mah cia inn lam zuan in lai huan tel lai ke den kei bang de maw. Na tel uh na tel mah lai huan sak mat tam ngah pha lo, aktui vive ngah. Gen beh ding om diam kikup ding Sunday sinah. Tua ahih manin ah Pasian kamciam tampi tak thei napi hang, za napi hangin khat veivei amah muan ding haksa mahmah thei hi. Ai ve, hih tungtawnin maw, a kamciam zong mu thei za, a vangliatna zong mu khin napi hangin ah ama nungzuih teitei ding, muan teitei ding haksa mahmah thei hi. Tua ahih manin ah, tua bang hun ciang zong i mah muan veve ding, up veve ding, zuih veve ding kisin ding hi hang cih thu hi mai lo diam? Monday ni sina in ne le, i thulu bang ahi Monday ah? Monday ni thulu tui kha, tui kha hi mate. Hong Lai Siangtho piak sim leuleu ni. Paikhiatna 17 a neu 1 ah, Topa thupiak bangin Israel mihon khempeuh Sin sehnel gam panin giahphual a ban a banin sat uh a, Rephidim ah phual sat uh hi. Ahi hangin mite dawn ding tui om lo hi. Egypt pan hong paikhiatna a banbanin tua meipi le meikhuam makaihna tawh giahphual sat toto, sat toto in ah Rephidim a cihna mun ciang hong tung uh a, ahi hang a dawn ding uh tui om lo hi. Sehnel gamah tui om lo le ei khamtungah tui om lo khawng kikhai lai maw? Khualzin ngeiten tel dih ven. Khal lai khawng, March kha, April kha khawng khualzin leng dang keu dan bil. Mete ei khamtung diakdiak a dak kah toto to dang keu lua kisa. I nunglam hei suk leng ua i muh tawmna Meitei guntui eng dildel in ah. Kua taka tam mah hi ven maw cih bek a om maw? Hoi le. Hih sinna, Sunday ni sinna en lehang, Israel-te pen ni thum bang lam pai ta ci. Ahi hang tui om lo ci maw, ni thum a tui om lo. Ei nai thum tui om kei leh, ei teng taktak bang biakinn suai hang kitawng dek phial dih ve hang maw taw. Biakinn sungah huata tui nai thum sung om kei leh kitawng zo mai dih hi aw. Amau ni thum sung tui om lo. Ni thum sung tui om lo in ah hong paipai uh a le mun khat ah na om bilbel. Ahi hang bangci, kha citciat a ciap uh a le kidawn thei lo cia sia kik. Naupang zatang piak bang kei de maw? Naupang zatang piak zong thubaih kei mete. Ni thum sung tui om lo, a paipai le na om bilbel ahi hang a ciap uh a le kha kidawn thei lo cia sia kik uh hi. Tua teng hi ziau hi ve, tui kha sinna ah. Tua tak ciang phun ngeingai in bangci phun cia le tua phunna thei nuam kiukiau ngei. Tua tak ciang bangci phun uh cia le Israel-te phunna ei ai lo. Nupi ten thei dih vaw phun lampang. Number tun thei ta ni te dena bel en man lo, kiging man lo nai cia. Tui om lo om sunsun kha, aite phun ta, bangci phun uh ahi. A mat lo hak phamawh lo. A dang a nuite na kiging vo. Na ut bangbang. Bangci phun uh. Oh, Mosi kileh kik ni ci, a dang no beuh, a dang na. Mi a ciang a bai hang ei a ciang haksa hi aw. A phun dan uh, mak tawng hilh ziau, hilh sim ziau. Oh. Gen ziau le, hong hilh pen. Ei, kibang pian nei na dawnna uh. Huai cing, huai cing, huai cing, huai cing. A nung lamah te hong kiging mahmah aw, hih lamah nung lamah te zong. Bang dawn ding hiam man pianpian lo. Ma piang in thei makmawk dih a. Ma piang nang gen ek sin. Na up maw le. Mosi na Pasian, a bangci Pasian hiam man phialphial le kilawm sa ngei ta vel. Ok. Tuang phun ah bangci phun hiam cih leh bangci ahi? Eite lakah Pasian om nawn lo ahi hiam ci ta mate. Tua bel a theory sang a taktak ciang haksa mahmah dih aw. A taktak ciang dena thupatna i gen, i nuntakna buipi suangzawl tawh i buat tak ciangin Pasian in ka thungetna hong za nawn lo ai tam. Ei innkuan mahmah hi lo hiam a tawh. Nasem in i khasum khawng ngah lo sawnsawn, thungetna tawh i kipat hi napi in Pasian in ka thungetna hong za nawn lo hiam? Eite lakah Pasian om nawn lo hiam ci ta i, tua bel a lauhuai penpen ahi aw. Bangzahta thu ka ngetnget hang kilamdang kei. Lawmte khat thu ka nget lo a, Lai Siangtho ka sim loh teh ka mapai zaw ci. Tua mapai bel bang mapai hiam thei khang mate. A hang a sin ngei zong om thei. Tua tak ciangin ah Pasian dong hong tung ta e maw? Eite lakah Pasian om nawn lo a hiam ci-in ah phun in ah, Mosi, bang hang nang hiang paipih, Egypt ah han om lo maw ci-in ah suang tawh den lup sawm uh hi lo hiam mate, hi takah makaipa suang tawh deng ding. Deng lo man bilbel suak ve maw? Tua hi leh tua pen amau a ahi ve. Tua pen amau a, ei a hi leh amau a ni thum tui om lo ahih ciangah phun, Mosi den lup sawm ahi ding mah. Ei a hi leh an zong om ci ni ei. An zong om. Nai lang khawng ne hak leng bangci a le, bangci ne uh a le. Ha? An om in ah, a om lo le om. Ne hak leng bangci a le. Phun ngeingai lo hi a. Biakinn ah zong sermon sawt sam a lawm gilnak kialte hi. Amah hih Israel-te tangthu simsim pong ding tua tawh man dih lo na, ei zong, mate, ei zong, aw, kei zong Israel mite tawh ka kibang, amau sang suk zaw lai ngei cih i phawk ding a deih na hi khin kia na i lesson in maw. Tua hi tak ciangah Allah, Sabbath manman tang na pia, sawma khatte manman pe na pia, bang hang hi ci, mate, daupai lo hiam, i ci nana hiam, ahih kei leh gam thum a masuan kihong thei lo hiam, ci thei i ve, ei zong maw, ci thei i ve. Tua ahih manin ah, i ci hih tangah hong hilh nop in ah, Israel mite tui om lo a phun uh a hangin ah, lo nona bek a pai nuam uh, a nuam bek ut cihna hi ve. Haksatna thuak nuam lo Israel ten. Ei a le, Adventist te le, a man gen sin ni, bangci a le, Adventist te zong bangci, Adventist te zong bangci, a nuam bek ut, a free bek ut hi lo hiam mate. Free, free bek ki-ut maw kai ve. Amau sang suk zaw ci diam. Biakinn pai ding free ding, an zong free ding hi lai. Free vive. Ka cih ciangin ah, i lungsim puak in ah mate, tua pen hoih lo hi a ci nuam lo zaw in ah, a nuam bek lamphei bekbek kipai nuam e maw. Lo nona bekbek ah ki-ut. Tua pen i Khristian nuntakna i lungsim puak pen tua takah khial zaw hi hang cih khat mate. A nuam bek ut den kei, lamphei bek ut cih mawk pen i lungsim puak khial e. Khristian nuntak ol ngaihsut lua i hih manin ah, haksatna i tuah ciangin ah bangci lamdang sa. Tua pen i lungsim puak i khel ding ci ni ei. Tua ahih manin ah hih Monday ni lesson in hilh nop pen, ei lai-a i saksak pen bang hiam cih leh, haksatna om lo hi loin kizo thei zaw hi cih mah tua hong hilh nuam hi ziau hi. Gen beh diamdiam Sunday, Monday sinna. Sunday, Monday sinna gen beh diamdiam. Hong dam ei, dang ei guai. Om nai lo pak maw? Om nai lo. Tua pen Tuesday ni sinna i pai, sinna thumna maw, i pai lian ding pen hi. Tua i lungngaih kawmin ah, lesson siapite i Lai Siangtho hong piak i lungngaih ding sim leuleu ni maw. Luka lian 4 a neu 1 le 2 hi. Luka Lai Siangtho a lian 4 neu 1 le 2 ah, Kha Siangtho tawh kidimin Jordan gun panin Jesu hong ciah kik a, Kha Siangtho in gamlakah paipih in dawimangpa in ni 40 sung a ze-et hi. Jesu Kha Siangtho tawh kidimin Jordan gun panin hong paikhia a, dawimangpa ze-etna thuak dingin a Kha Siangtho in sehnel gamah paipih hi cih i Lai Siangtho mun hi. Tua ahih manin ah, Sia Khup Pi dotna pen Pasian in ze-etna sungah hong paipih lo hiam, a hong paipih hiam i zaw? Ok. Ai, hi mai, nungkal i lesson ah zong om hi ci veng aw. Mihingte in ah a sia khempeuh pen Satan kingawh. Dawimangpa hang. Sutsut le a tawpna a tunna mel zong mate. A sia khempeuh Satan ngawh i hih tak ciangin tua ze-etna Kha Siangtho in makaih hi lo hiam, Pasian hong paisak hi lo hiam? Satan hi se hiam? Kumpak ding guai. Paipih kei lel le hoih dei maw tua hi le. Gen nuam hiam pak lai na. Tua i khupna lamah kikup dingah ka lungsim ah ka gel khikhe hi na. Tua na lungngai kal un la ci pak ni aw. Kikup hun ding omsak ni. Hih tengah sehnel lakah kidona lianpi sese i thulu na en leu cin maw. Kidona mawkmawk ci lo hi aw. Sehnel lakah kidona lianpi. A Mang lai-ah the great controversy ci ngiat maw, a Mang lai-ah zong. Tua hi na, hih pen kidona lianpi ci leh Satan le Jesu kidona. In a Lai Siangtho i telsa hi na, Jesu tui kiphum in ah, Kha Siangtho vakhu bang hong paisuk in ah liangko hong tuangin, hih in ka it mahmah, ka lungkimsak ka tapa hi ci na. Tua khit ciangah Kha Siangtho in ah gamlakah ze-etna thuak dingin paipih a, Satan in ah ni 40 sung ze-et hi cih thu hi ven maw. Hih tengah lesson siapi pan bang at phawksak hiam cih leh, i lunggulh penpen tawh, ci hi ve maw. I lunggulh penpen tawh, i thanem penpen laitakin mawhzolna hong pai ahih manin ah haksa mahmah hi, ci hi ve. Lunggulh khol lo tawh hong kizet leh bel ol mahmah lel hi mah daw. Hi lo hia? Bawlung sui uk khol lo khat, Sabbath ni bawlung sui dia zol dingin a ut kei leh pen, a lai pan Pasian um ta kei hi ci lo ahi ve. Uk lo hi mawk ahi ci lo hi mate. Ahi hang tua a uk mahmah khat pen zawn dingin ah, ut mah ing, ahi hang Pasian ka itna tawh hong kihel kei ning ei ci leh pen, tua pen a upna hi ve. Tua ahih ciangah hih ze-etna mawhzolna i cih pen in ah i lunggulh penpen tawh i thanem penpen laitakin ah hong pai sese man haksa mahmah hi. Tua i phawk masak ding. In hih tengah i etteh Kha Siangtho in mawhzolna paipih hi cih hi in ah, den ciang kikum ni in ah, tua pen kei dawn nading bang hi leh pen, ze-etna thuak dingin ah paipih hi, makaih hi sangin ah, tonpih hi. Ci dan a ken gen nuam zaw, Kha Siangtho in tua ze-etna sung mah tonpih hi. Nusia lo hi. Ci kai ve, nusia lo hi. In, a tomin gen lehang, Pasian in ah Satan i dawimangpa i hong natsak ding pen phal hi. Zaw maw? Ze-etna sungah Pasian hong makaih hi lo zaw in ah Satan i hong natsak ding pen Pasian in phal hi. Bang hang hiam cih leh hong puahpha nuam, mate, la thak khat hong hilh nuam hi. Tua ahih manin i kam nga bang ci hiam cih leh, mite bawlsiatna tawmvei sung na thuak ta zongin ah lamdang sa ken, lungdam zaw un na ci hi. Tua pen ahi thei mah diam i et takteh tanglai mi siangthote nuntakna en lehang hi thei mate. A gentehna Stephen bang e, mite in bawlsia in amah bang ci ciat leh suang tawh kideng in ah si ding hi ta in ah, vantung lam en in ah bang ci ciat leh maitai ci mate. A lasa zong maigum sang la kisa thei e. Lungdam in kong pai uh Topa ci-in ah maigum bek bak a zong kisa thei lel ven. Lasa in ah maitai sa hi, nui hiuhiau lel hi ci Stephen bang. Tua khit ciang ua, John Huss cihte pawlpawl khawng e mate. Ua tampi om in ci, gen zo lo. Tanglai mi siangthote zong na tua ci, tua pen i etteh ding. Ci ni in ah, tua i dena kikupna pen i pai man ah, Wednesday ni sinna in sukzual pak ni aw. Tua khit ciang tawpna lamah dena pen kikum kik ni in ah. Wednesday ni sinna ah a kip tawntung gam, gam, mate. Hih ka pu ka pa gam hi lo maw? Kawlte bang tulaitak buai mahmah hi, Kawlte ka ci ciang Kawlgam maw? A diak a Kawlpi nuai siahte bang ci ni. Tua nidang a hua veng khat tah mah ci mai ni maw? Kum 20 bang, kum 30 bang teng khin uh ahih hang a hih khuahun hong siat ciang a, thuneih hong kilaih ciang a bang ci, hih teng pen kumpi huang hi ci-in ah hut ta kei leh bang hia JCB tawh a innte uh nil ziau e. Nil ziau. Ka pu ka pa gam hi ve aw, ko kum tua zah teng khin ung ci ta leh lamten kumpi neihsa kihem. JCB tawh nil ziau. In hih tengah i genna pen bang hiam cih leh a kip tawntung gam. Tua ahih manin hih lesson teng tua sinna ciang en to lehang, mate, Pasian in ah Israel mite lampi khat bek tawh Kanaan gam zuatpih in, mate, ni thum bang tui om lo a, om sunsun na kha lailai hi, ahi ve. Tua khit ciangin ah sehnel gamah ze-etna, mate, thuak cih hi to a, hih teng khempeuh ah i thuak zawh a leh tua a kip tawntung gam ngah ding hi hang, mate. Peter masa a lian 1 a neu 6 le 7 sim pak ni aw. Tua pen Peter in kuate kiang a khak hiam, tua lungngai dih ni, no zong na lem dih uh aw guai. Peter masa a lian 1 a neu 6 le 7. Peter masa a lian 1 a neu 6 le 7 ah hong sim ning aw. I muh leh hong sim khawm ni. Tua ahih manin tu laitakin mite bawlsiatna tuamtuam na thuak manun tawlkhat na lungkham uh ahi zongin, hih bang thuakna hangin lungdam zaw un. Hih bang thuaknate in a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi. A sia thei khamte nangawn a hoih takpi mah ahi hiam ci-in, mite in mei tawh sin uh ahih manin, kham sangin a manpha zaw note upna zong a kip takpi mah ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Tua ciang ci mai ni. Khamte nangawn a sit takpi mah hiam ci-a mei tawh kisit hi ven. kham sangah a manpha zaw note Pasian hong sit ding mah hi. Hih bang haksatna na tuak uh ciangin ah note in bangci a kilat nading ci leh a um takpi mah na hi uh hiam cih a kilat nading hi zaw hi. Hih tangah en pak le hangin ah Peter in a laikhakte pen kuate hiam cih leh, Peter masa lian 1 a neu 1, 2 sungah om in ah Peter laikhak mite kuate hiam cih leh, Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, Bithynia gamte mate tua pen, tu laitakin ci le hang Turkey nitumna lam mate tua teng gam teng hi in ah hihte pen kuate hiam cih leh tulai ei Kawlgam dinmun dan in tuat le hang khamtungah ahih kei leh, mun tuamtuam ah, ei pawl khua khat ah inn khat bek a omnate, inn nih bek ahih kei mimal khat bek a omnate ah a laikhak maw. Peter in tua laikhakte pen tua hun lai-ah Khristiante pen tawm mahmah banah kithehthang, tawm in ah kithehthang lai, omkhawm lo lai. Tua ahih ciangah mite in ah, hih mah mi tangtatte, mi tuamtatte, mi tawh kibang thei lote ci-in ah telkhial in ah simmawh in ah bawlsiatna thuak mahmah hi. Kawlgam ah ko khua ei pawl ko bek hi ung a ci om na, i om na i lak ah, i om na. Ei, Elder Pa Cinte bang hi ngei ding ci mai ni. Hi ngei ding ai. A sin ngeite bekin thei, mawite pawl zong a nop dan. Sin ngeite bekin thei. Kachin gam khawng zin le hang a tamzaw ah ei pawl omnate a tam le inn nih. Tuate pen nupi khat le nih khawng peuh hi hamtang zaw e maw. Va pai leng pen sia aw, ko si leng vui ding lam lo. Tua hun lai phone zong gina om nai lo hoi cia maw. 2000 ma ciangciang laikhak leng la kha thum bang kai, si vui ding kha thum ngak leng bang cih mawk ni maw taw. A lung uh leng mahmah e. Mite in zong na zolzol hang ut tuan lo, na citak bilbel uh suak ve maw. Tua dan ah a tangsuah mite kiangah Peter in a laikhak hi in ah bangci, mite bawlsiatna tawmvei sung na thuak uh ahi zongin ah lamdang sa kei un, lungkham ngaihsut kei un, na lungdam zaw un. Tua bang na thuakna uh ah a um takpi mah na hiam cih a kilat nading hi zaw hi, ci-in ah Peter in lai na khak hi. Ok. I sinna pen tua ciang a tom kaih pak ve hang in ah gen pak ding i om diam? Sinnate tawh kisai. Dangte ne le. Sia Kim San. Koppih diam. Tua pen Tuesday ni sinna hi na, i lesson ah en le hang Kha Siangtho in ze-etna sungah paipih hi. Dan ahi ve maw? A dan ah Luka lian 4, 1 le 2 sim le hang. Ahi hang a nuai-ah sim le hang Pasian mihingte pen mawhna, mawhzol ngei lo hi. Mate, James a lian 1 neu 13 ah Pasian mihingte pen mawhna sungah zol ngei lo hi, ci leuleu. Tua ahih ciangin hih tengah a koici dan hiam, ahi ve mate. Hih Kha Siangtho in paipih ci zel, Pasian mihingte mawhna tawh, mate, ze-et lo hi ci zel, kawikawi ahih teh koici dan hiam? Dena kei cih dan mana, kei ngaihsut dan bel, hih tengah mawhzolna le sinna cih khat a kilamdang diam mate, sin. Ei pau ah bel kilamdang lo, lo, Manglai le kilamdang ci ni mate. Temptation le test kilamdang mate. Khualam khawng, tem khawng tattat in ah, ta khit ciang a hiamna cih gei a khat sat thei kek mate. Tua pen sinna hi maw, test. Ahi hang tua temptation i cih pen bel mawhna sungah lut dinga zolna ci diam bai a maw. Tua khat hi in cin, hih munah pen temptation hi lo zaw in ah test ahi zaw diam. Pasian in ah, dena i Peter in a sim mate, Peter masa lian 1 neu 6 le 7 ah, a manpha mahmah khamte a sit takpi mah hiam ci-in ah, kihal tui dikdek hi. Tua sangin ah kham sang a manpha zaw note zong a um takpi mah na hiam cih pen hong kisin zaw kan ding hi. Ci hi in ah, kei gen nop ah tua pen Pasian in ah ze-etna sungah, mate, paipih hi cih sangin ah tonpih hi. Leh mene dia ka dawn nasa, tua bangte haksatnate i thuak ding pen Pasian in phal hi. Pasian i phal zahzah bek Satan in hih thei hi, ci lampang. Amen. Kei lak dan. Satan i ngawh pen bel khial zaw hang a ci dan maw. Ok. A dangte le gen beh, kuppih ding hiam dia, kuppih nuam. In, tukal i lesson, tua i kikup sia khupi gen teng le i lesson pen, hih ci ngaihsut kik le hang in ah, ei mihingte in ah a sia teng pen Satan kingawh in, a hoih teng pen Pasian kingawh hi. Mihing a tamzaw maw. Ahi hangin ah, hih lesson i koici banga a toma khum nuam hiam cih leh, haksatna, eite tawh haksatna a tamzaw pen ei bawl hi. Ci khat pen kei gen nop maw. I tuah haksatna a tamzaw pen ei bawl hi. Ei bawl hi. Ngaihsut kik kei lang ahi na ciang om dih hi aw, mate. A tamzaw, a vek ci lo ka hi aw. A tamzaw. Eite tuah haksatna, eite a maw, ei bawl hi. Bangbang ta zongin ah, Pasian in a phal zahzah bek Satan in hih thei. Ci khat maw? In tua hih sitna teng pen i sitna hai tan a tun Thursday ni sitna Alex kici khangno khat om in a, tua pa thu tom gen le hang, a tomin gen le hang. Amah pen, Alex pen guih theih kham theih mate, zatui hoih lo tuamtuam, a hoih ahi zong a hoih lo vek a zang kawikawi, mi zong damiah khong taih ngei, kitawng ngei, thong zong kingei hi ci Alex pen. Tua le ni khat ni tak ciangah Adventist te inn khat ah na va gu kha ci ciat dan ahi ve Alex in. Adventist te inn ah na va gu kha ciang, uate pen Pasian upna hi bilbel in, tuate tungtawn in ah Pasian hong muh lawh, tomin gen leng maw? A gamtat hoih loh lam hong kitel in, Pasian hong muh lawh in, hong kikhel in, a lungsim ngaihsut zia hong kikhel in ah, tawpna ah Lai Siangtho sang hong kai in ah pastor suah ding hong khensat. Tua le Lai Siangtho sang a kah tak ciangin bang ci? A masa lam pen nuam mahmah napi in, a man kuan ciang final year bang tungtai mai lo dia. A cina, a lawm it mahmah tena min daisak. Facebook ah gen, thanggawp ahi lo pi a. Miten telsiam nawn lo ta. Tua tak cianga, tua banga lungkham mahmah om laitaka, nidanga a zat ngeingei tua zatui hoih lo tuamtuamte pen a kim nai uh a om sawnsawn ahih cianga zang kik kha hi, Alex in. Tua hi leh hih pa pen in, ci ziau ni mata, tomsak ni na, nang kiangah, ei kiangah huhna hong ngen leh bangci thapiak ding i hiam? Bang Lai Siangtho munte tawh tha pia ding i hiam? Ahi ve. Dena i sitna teng pen zo ta i cah i thei ta, nuntakpih ta. Tua hi teh tua banga buipi suang zawltuak a bang khat en bang Lai Siangtho tawh tha pia ding i hiam? Gen ni le. Poi ta kei ci ziau ding maw? Poi ta kei man ta lawm. Ci pong mawk ding maw? Bang tawh tha pia ding? I tapidaw pen a taktaka mate midangte a huh a panpih ding. Peter in pen eite siampi hi hang ci lai ven maw? Biakinn suattutna kiu khatah tu ciang ding bek lo, siampi vive dingah Pasian hong sap hi hang a ci ahi ve. Tua dante bangci panpih ding? Kam ngah tawh maw? Kam ngah tawh. In i lesson in zong bel Lai Siangtho mun hon khat hong pia hi mate, Thursday ni sinna en le hang. Jeremiah sung khawng ci ni maw? Rom sung khawng, Jeremiah 29 khawng, Rom a lian 8 khawng en le hang. Ahih kei leh Korin sung khawng a en le hang pen, note tuahkhak zetnate pen mite tuahkhak ngeingeite mah hi. Mate, Pasian note thuak zawh lo ding zetna hong thuaksak lo hi. A kipan, Pasian in ah eite dingin ah a hoih penpen hong gelsak hi cihte khawng ahi mate, tampi om in. Tua ahih manin ah hih tengah tua bang mite eite in bangci mah panpih thei ding hiam cih pen i buaipih zawk ding mate. En mi kiangah tuate tawh a buai dingte hi nawn lo zaw in, tua bang a buai a, a haksa mite tua koici banah Lai Siangtho tawh panpih in tha pia ding hiam cih maw? Pasian in ah note hong nusia ngei lo ka hih man hong tamasak ngei lo ding hi ing ci hi. Tua ahih manin ah mate, Pasian kamciamte muang in ah ama huhna ngetnget ding hi cihte a kipan tuamtuam om ve. Om lai na guai gen pen o. Kuppih ding. Hih a tawpkhakna ci ni maw, a tawpkhakna. I Zolai lesson a om kei, Manglai lesson a om kua uh in ah, 2019 kum ci. 2019 kum June, May kha le June kha lai-in ah maw, 19 kum COVID-19 pian ma, May kha le June kha lai-in ah Pope Francis in ah a uliante tawh ci mai ni maw, kikupna nei in ah, hih Topa thungetna pen puah leng, khek leng hoih ding hi, ci-in ah kipsak dingin a gen hi ci e, pulak hi. Tua pen bang hiam cih leh, "Lead us not into temptation" pen ci. Bang tawh laih ding ci hiam cih leh, "Do not let us fall into temptation." Mate, zetna sungah, zetna hong thuaksak ken sangin ah zetna sungah hong puksak ken, thuak ding hang puk lo ding. Ci-a laih zawk ding hi, ci-in ah kuppih hi, ci-a a kipsak nading a. En e lei bang ci ngaihsut a. Theology pai pianin maw. Tua pen aman theology tawh kituak lo hi, tua ahih manin ah hih dan a laih ding hi zaw hi, ci-in ah. Kipsak maw, kipsak lo bel thei ban khang in ah. Tua danin gen hi ci. Tua hi leh, tua pen en bangci ngaihsut i hiam? Tua hi ciang hih i sinna teng i khup nading e maw, i khuituah nading a. A dang e le khat le nih. Yamna. Dawimangpa'n hauhna hong pia thei dia. Dawng sin ni le. Thukimna. Pia thei maw, pia thei lo? Bang Lai Siangtho munah pai ve. Nak baih mahmah dih ve. Mate sungah. Ka mai-ah hong kun le hih na muh teng hong pia ning ci Jesu kiangah. A pia thei dia. Pia thei ahih tak ciangah ci ahi ve, zuau gen hi tuan lo maw. Pia thei lua hi tua ahih ciangin ah, dena Sia Khup ci mah a hoih khempeuh Pasian i ngawh leh zong na khin lo mai thei tak hi. Tua ahih manin ah dena i kikupna teng gei lang hial ta ni in ah, Pope Francis cih zong ahi ding tawh kibang napi a hang i lesson hong hilh nop leh tua Topa thungetna Jesu hong hilh pen in ah, laih zong a kul khol lo ding pian a hong om ahi ve. Bang ci hiam cih a tawpna lam simsuak leng bang ci a le, Jesu nuntakna, Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak inla, ahi ve maw? Tua pen ama deihna, ahi hangin bang ci, nang deihna bang hi zaw hen, ci khat mate, tua khat i phawk ding mate. Tua ahih ciangah, buipi suangzawl tuak i bat hun zong om ding a, Topa aw, ahih theih leng kipelhsak ahi zong, a a kipelh theih kei leh lah nang deihna bang hi zaw ta hen i cih theih ding, tua khat i thunget nading hi mai lo diam maw taw. Tua khit ciangin a tawpna ah Pasian in San Tuipi zong ah makaih thei ding a, khuamial sung ah zong makaih thei ding a, den a i gen suahtak nading om vet lo a, ki-um, kikhumcip bikbek a bat hun zong om thei ding a, tua tak ciangin mate den a Topa thungetna pen laih ding hi tuan lo in ah, Pasian makaihna pen mah a hoih penpen hi. Pasian in ei a ding a hoih penpen lampi thei hi cih tua tawh tha i lak ding, tua teng ci lo diam. Mate, Pasian in ei a ding a hoih penpen, lampi hoih penpen thei ahih ciang makaih hi cih tawh amah i muanna le i tawldam ding a, mate, tawlkhat sung haksatna i thuak hangin a bang ci ding, den a tanglai mi siangthote dan a lungkim thei ding e maw. Tua ahih ciangah Pu Zo Siam in thugenna na ciamteh lai in ah pai masak lai a, a lungtomte na vantung gam ngah ken te ci mawk ahi ve. San hak mate. Kisai kei ta kei mate. Kisai kei ta kei. A hang, tua hi leh bawlsiatna thuak leng e le, lungtom leng a kikaih dia. Bawlsiatna i thuakte lungtom le bang ci dia, phuisam kaih di vang maw. Palikten kikhop pai ding ang man le bang ci hi, mi kikhawm ni khawng man ci phuisam kaih di vang maw. Cinopna. Hih bang haksatna tawh tua ciangin ah na lung uh khamsak ken, lungdam un ci ahih manin Pasian in hong makaihkaihna ah mate, la khat hong sinsak nuam hi ei mate. Khuamial sungah la i sak siam a le khuavak sungah zong sak siam ding, khuamial sungah Pasian i up zawh a le hua sungah zong um zo ding hi hang mate. Den a patna ka gen, haksatna thuak ngeite na mate, koikoi a om ta leh phekdal khat tawh koikoi ah ihmut nuam mahmah veve thei hi cih tua teng gen ni le, lungdam ei. Tu-in ah naupangte tung pan la le kam ngah ngai hi ni. Tu-in ah mai hun senang nei ning. Mai kal ciangin ah chairman hong sepsak dingin ah Tang Muanmuan. Gamlang tangthu genna hong neihsak dingin ah Tang ZS Mangpi. Lesson hong makaihsak dingin ah Sia Kim San. Phatna la hong saksak dingin ah Pa Mung Kap te innkuan. Cih dan hi-in ah tu-in ah nau apna hun tawh a zom hi ni. Nau apna hun a man tak ciangin ah lamakaiten tawpna la ding na telsak un la, tawpna thu ngetsak dingin ah lesson siapa. Kai le, hun nuam, hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah nau ap ding nih kinei in ah maw, a kigual tiltel ci mai ni, kal khat lian a kihal hi-in ah. Lia Niang Huai Kim, Kim Kim maw, Lia Niang Huai Kim, Sia Cin Ngaih Thang le Nu Cing Gin Zam te sung panin ah May kha 22, 2022 kum in ah hong suak a, tuni-in ah ki-ap ding Lia Kim Kim maw. Tua khit ciangin ah Lia Cing San Dim, Lia Dim Dim maw, Pa Thang Khat Mung le Nu Khat Sian Cing te sung panin ah ni 27 May kha 2022 in ah hong suak hi. Lia Kim Kim le Lia Dim Dim, a nu le a pate zong a mai-ah hong pai le uh. Tuni pen telsiam mahmah uh, amau maw, zong kigual mahmah in ah. Tuate Sia Cin Ngaih bang a birthday hi lai ei tuni maw. Tuni a birthday hi-in ah, ahi a kum bangzah cih dong lo ding maw. 25 tung sia bel aman zong sim nuam nawn pha lo e maw. Ko zong tua dan mah hi. En ah, Topa thupha. Guai, a nu le a pa zong mel hoih mahmah in ah, a tate zong hong kigual hialhial ding in ah, mel hoih mahmah ding hi ei maw. Topa thupha. Kimpu bang om le bel a ngaksak ding e maw. Tua hi kei le amah Sia Pawl a cih pen tu dong a ngah hi-in ah. Kai le, lungdam hang ei, Topa thupha. Tate i cih pen i it mahmah, leitungah i it penpen mah zi-a a kinei hi a. Tua i zi i itna le i pasalte i itna, tua a kilahna i sisan, i ci a kigawmkhawm pen i tate hi. Late 127 a neu 3-na ah, Pasian i hong piak gam lian penpen le thupha lian penpen i tate hi. Tanu tapate hi. Tuni-in ah tanu tapa a khan lai-a a neite in ah thalbawm sunga, ci ve maw, thalbawm sunga thaltang a dim phitphet a a neite tawh kibang hi ci. Ta i neih ciangin ah i mailam hun, i lametnate hi nga. Ta i neih ciangin ah haksatna i tuak ta zong, ei, ka ta om lai hi ci-in ah mate, tua lametna tawh i teek i huai ciangin ah amaute hong khang ding a, amaute in ah i kisapnate hong huh thei ding. Tua lungsim tawh i tate pen zong a kilungkim mahmah hi. Kai le, Isaiah a lian 54 a neu 13-na hih sim nuam ka sa mahmah a, bang hang hiam cih leh, hih takah bang ci hiam cih leh, tua hun ciangin Topa in na tate uh thu hong hilhsak ding a, amaute i nuntakna ah, amaute nuntakna ah daihna lianpi om ding hi. Topa i thuhilhsakna tungtawnin ah i tate tungah daihna lianpi om ding hi, cih tuni-in ah a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, naupang khat pen a neu lai panin ah lampi man hilh lecin a teek dong lampial nawn lo ding hi. Guai, lampi man i hilh nadingin ah Pasian thu tawh inn ah i hilh bek tham lo-in ah biakinn ah i tunpih zong pen a thupi lua hi ei mate. Na khasia kei un la, biakinn a hong tung pahpah i tate pen sikan thei e maw? Sikan thei in ah amau hih khawngah a hong pai le zong, hih ciang khawng hong pai le in ah, ahi hangah kikhoppih man ngei lo, khatvei hong kikhawm pen hi a, hong kahto kahto in ah a tung dong peuh hong tuangto nuam mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih pen pai thei lo ding, hih pen mun siangtho hi cih pen amau tel nai lo e maw. Naupangte khelh nai lo in ah, nu le pate in ah biakinn i tunpih ciangin ah naupangte in ah mite i zia zong tel hi cih tuni in ah ka gen nopna hi. Lungdam hang ei, Topa thupha. Tuni in ah Lia Dimdim le Lia Kimkimte Topa in thupha hong pia a, Topa mai-ah ap thei ding i hih manin ah lungdam hang. Topa in thupha hong piaksak hen la, hih tanote a nu le a pa adingin ah thupha lianpi hong suaksak ta hen. Kai le Sia Thum Hung hehpihna tawh hong pai leh nau khat tuak in ah hong pom nung aw le. Ai le, Topa mai-ah kun in ah thungetna nei khawm ni aw. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni na Sabbath ni in ah Topa, na tanote ahi Lia Kimkim, Sia Cin Ngaih le Nu Zam Nute i tano le tuni in ah Pa Mungpi le Nu Cing Kangte tano Lia Dimdim, tuni in ah Topa Pasian, na mi siangthote mai-ah kong dinpih uh hi. Topa, hih tanote nong piak thupha ahih manin ah Topa Pasian, ka neih lian penpen uh thupha hi. Sum le pai, ngun le khamte le gam a tuamtuamte sangin ah thupi zaw bek tham lo in ah nong piak lian pen ahih manin ah Topa, a kem le a khoi le a picin suah dingin ah Topa Pasian, ka siamna uh, ka pilna uh, ka cimna uh in cin lo ding ahih manin ah tuni in ah nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap kik uh hi. A nuntakna uah Lia Kimkim le Lia Dimdimte nangmah i thuhilhna tungtawn in ah Topa Pasian, a nuntakna uah daihna lianpi om a, na Kha Siangtho in makaih a, taklam veilamte Topa Pasian pial het lo in ah nangmah mitsuanna a khang tanote hong suaksak ta in. Tuni in ah ka thunget bulpi uh Lia Kimkim le Lia Dimdimte Topa nangman thupha hong piaksak in ah, hih tanote Topa Pasian tuni in ah Lia Kimkim, Topa Pasian tuni in ah Pa Cin Ngaih le Nu Zam Nute i nangma tungah lungdam thu a kohna bulpi uh le nangma nasepna a thalawpna bulpi uh, a nupa uh a ki-itna a khangsak le mailam hun adingin ah a innkuan vai, beh le phung vai-ah lametna a hingsak tano hong suaksak ta in. Lia Dimdim, Pa Mungpi le Nu Cing Kangte adingin ah Topa, a itna uh a kilatna, a itna uh a khansakna le Topa, innsung mitnau ta bangin ah Topa, lungkimna, nangma tungah thupha a simna uh le nangma nasepna a thalawpna, innkuan adingin ah mailam hun lametna a hingsak tano Lia Dimdim hong suaksak ta in. Hih tanote nangma khutkuak muanhuai khut sungah kong ap uh hi Topa. Nangman Topa hong kepsak in, nangman thu hong hilhsak in, nangman hong pattahsak in. A nu a pa a kem a khoite zong Topa nangman na Kha Siangtho in ah pilna siamna le Topa cimnate hong piaksak a, tanote Topa kemsiam a, a tawpna Topa Pasian nangmah a nih veina nong pai ciangin ah a bo a bang om het lo hih tanote tawh nu le pate lungdam taka nangma maipha a mu thei dingin ah nangman tua ni ciang nong thupha pia in ah nong kep a, nong picin suahsak nang Jesu min tawh nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lia Kimkim, Lia Dimdim maw. Kai le lungdam hang ei. Tuni in ah zite a it diak ahih manin ah nau mah hong pom pah uh hi papite in maw. Nitakte nitak an huan lai ding. Topa thupha. Tun ciangin ah zite pen a it maw, a thupi bawl siamte thupi. Kei bang innkuan ta nih le thum nei a khuasunga vak a mate. Khuasunga vak a, a nu pen in ah suakta taka pai hiauhiau i zong naute bang khat kai in ah, pa pen in ah nau a pom pen maw, kei etlawmsa penpen hi ngei. Bang hang hiam cih leh a thanem i zite i huhna, i panpihna maw, pate in ah papi kisakna pen ei zo ngeina om in ah, ahi hangin ah hihte hi lo in ah innkuan pangkhawm diamdiam ka gen nopna hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam. Pasian, hih ciang dong nong tonpih lungdam ung. Nangma kammal khan tuamtuam ka sinte uh, ka kikupte uh thupha hong piaksak in. Nong theihsak nop thuman thuthukte Kha Siangtho hong hilh inla, ciamteh siam loin takpi zawh nang guan in. Ka neih lai hun khempeuh Kha Siangtho na makaih nang Jesu min tawh lungdamna kong ki-ap kik ung, Pa Pasian. Zaksakna tomno khat hong nei ning ila, hiah mimal khanlawhna dinga kalsuannate ci tua Dr. Kham Khan Khai mate, Dr. Khai Neu i a teikhiat hi pen, tua a nungah bu 15 bek om e maw. Tuate a khanglo nuam vilvel mi 15 a kitelkhia ding dan hi ei maw. Hi na, bu khat pek nga. Tua i lakna zah mah in ah khawng kik ni na maw, a yen a, ei pawlpi bel i deihsak ahih manin ah a yen a pek nga hi na, a lei nuamte in ah a nung lamah na na lei vo maw. Tua khit ciangin ah ei Kawlgam pan ah nungah Christian innkuan, Adventist Home pen ei i print sa bei in nei mai veng aw mate. Ina tua zong tung thak, tua siapa in ah bu 10 hong tawi ahih manin ah a deihte in ah tuate zong na na lei thei uh teh maw. Tua lo Kawl lai zong om ei. Kawl lai zong om in ah tua Kawl laite zong pen a kilawm zah, a bu dente bu khat bangzah ci maw. Kawl lai ah a sim nuamte, tuate zong Kawl lai bu pawlkhat om ci hong zasak ing ei, tuate na na lei vo, lungdam. Ai le, biakpiaknate kipan nuam ih manin ah Topa inn siangtho sungah om hi cih la tawh biaksapna nei ni maw? Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide-in om ta un. Dai dide-in om ta un a mai-ah. Dai dide-in om ta un a Amen. Vekpi-in ding ni. Pa tung minthanna om hen, a Pa tung le Kha Siangtho tungah zong, piancil lai le tuhun bangin, a tawntung hi leitung om den ding hi. Amen. Amen. Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah na Sabbath ni, ni siangtho in nangmah kiangah na mai-ah ka hihna bangbang un ah kong kilang uh hi. Nangman Topa Pasian aw, ka hihna bangbang in hong sangin ah hong puahpha in, na thu siangthote tuni-in ah na tanote khat ciat sungah nangman hong guansuk a, ka hunte uh nong ompih nang Jesu min tawh kong ki-ap hi, Topa Pasian. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Topa Pasian ah Shabbat Shalom. Nopsakna, damna, lungnop sinopna mimal kim ciat pia ta hen. Tuni-in ah nang le kei in mate biakbuk siangtho i zuan theihna mi tampi takte in ah thonginnpi sungah om in ah mi tampi takte zato inn sungah mi tampi takte nasepna sungah mate biakinn sung lunggulh mahmah ding hi mah ta se leh tuate sungah ei pa khalum in ah nang le kei in ah a biakbuk siangtho i zuat i biak Pasian in ah minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. I vei i ziat a te kiang Topa hoih mahmah hi ci-in ah khut kilen hi. Topa hoih mahmah hi. Topa hoih mahmah hi. Topa hoih mahmah hi. Na kilen tek bo maw? Biakinn i paina pen khat veivei ciang a ngeina ding kisak a, ahi hangin ah dam lo khat hi in ah thonginn khawngah om in zato khawngah i om ciang pen biakinn i paina pen manpha i sak mahmah mate, i khitui khawng luang ngaungau. Ahi hang pai den leng pen a ngeina ding kisak i bang cia kifeel khol lo maw? In lockdown sung khawngah om ning pen parem pauh khawng pan a va sa leng nangawn ki-ut liang hi ve aw. Tua ahih manin ah hun manpha i sak mahmah ding mate, Sabbath hun nuamte i zat theih nading, tu-in ah i haksatna tuamtuamte kimangngilh bawl ding in ah mate, Topa hoihna khatvei ngaihsun khawm ni. Hih takah hong pai mimal kim ciat a nopsa, a senpi lua, a cidam lua cia zong biakinn hong zuan khin zong hi lo ding. Pawlkhatte zong dam lopi mah a biakbuk hong zuan, lunggulh mahmahna tawh biakbuk hong zuan om ding a, nasep senpi lo a biakbuk hong zuan zong om kha ding a, na haksatna khempeuh tuni-in ah thei hi, Topa in thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah na haksatna khempeuh kimangngilh bawl in ah Topa hoihna khatvei sim kik ni ci-in ah hong zawn masa nuam ing. Tu-in ah i hunte i pai ma-in ah ZAC pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om a leh hehpihna tawh hong ding unla, i minte, Kawlgam a i omnate, i biaknate, Malaysia i omnate, hong tung thakte hi ta leh mimal mah hong kikhawm nai lo, hong kikhawm cil i om a leh Jesu min tawh kimuakna hi omsak ni. Hong ding ziahziah vo. Khangnote, tangzangte maih na hong pia unla, i min tawh Kawlgam a i omna tawh, i biakna tawh, Malaysia omna tawh, nam li teng i gen pak vua leh. Kei Kawlgam ah ka omna pen Anlang hi-in ah ka min Mang Suan Piang hi ei. Ok. Ka pawlpi Seven Day Adventist mah hi ei. Ok. Malaysia koi a om? Setapak ah. Ok, lungdam huai mahmah ei. A dang i om lai hia, hih lamah a thak khawng i om hia? Kawlgam pan hong tung thak khawng. Hong ding vo, hong ding vo, ya, pawlpi mite na hong welcome nuam mahmah ei. Hong ding vo. Ok, min tawh, Kawlgam a omna tawh, pawlpi tawh, Malaysia omna tawh gen pak o le. Kei ka min Sang Ta. Ok. Kawlgam a Tedim a om, pawlpi Seven Day mah. Ok, Malaysia e le, tua tak koi a om? Kota Damansara. Ok. Hong tung thak hi-in ah, Sabbath ni khawng off day lunggulh mahmah tua hi-in ah, a thei khangno sung pan a thei khawng i om a leh, Sabbath off day te khawng kigen hi-in ah, mailam hun ah Sabbath nite amah tawh biakpiakna pia khawm thei ding mimal kim ciat Topa thupha hong pia suk ta hen. I hunte paidan ding pulakna hong nei nuam ing. Kipatna la ding ah ZBC 41, la makaipa hong makaihsak ding a, a huam thungetna Upa Sia Kim San, sumpi hanthawn Sia Lian Pi, sumpi dawn sungin ah la hong saksak dingin ah Lia Maw Mawi, sumpi hong dawnsak dingin ah dina hong kipulak mate Pa Piang le hiah kua le Nuam Tawng lawmpa. Dim Tawng, kua Tawng a le tua i lawmpa hiah. Pa Tuang maw. Amau tegel cial ni sumpi han, sumpi dawn nadingin ah. Sumpi ngapsa dingin ah Sia Lian Pi mah. Tua khit ciangin ah khangno la pawl, tua khit ciangin ah sermon, divine service sermon, Pastor Daniel Mung, ZBC, tawpna la dingin ah ZBC 155, sermon nei siapa na hun zawh lungdam kohna tawh sun hunpi divine service a man hi ding hi. Tun ah patna la dingin ah ZBC 41, la makaite makaihna tawh patna la sa hi ding hi hang. Din lamin sa ni maw. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vangte ka za hi, leitung khempeuh a na vangpi hang hi. Tua ahih ciang la kong sa ung Honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, Ei thei teng khawng ding. Vanpi leipi bawl a, mihingte nuntakna hong cingkem vantunga mang tawntung kong biak uh Topa Pasian, tuni nangmah in Topa na Sabbath ni siangtho ni-in ko na tate hizah nangma mai-ah nangmah bia thei ding, nangma min phat thei ding in ah hunpha cidamna nong piak manin nakpi takin ah na tung lungdam kong ko hi. A masa in ah hih lai-ah hong pai mimal kim thupha hong piaksak in, lungkham sinkhamna, thanemna tuamtuam tawh hong pai zong om kha ding hi ung. Na tanote tuni na Sabbath ni-a na buahsuk Topa, cidamna, lungnopna na tano mimal kim tungah Topa nangmah hong piasuk ta in. A diakdiak in ah Topa, tuni in ah ko na tate hih bangin ah suakta takin ah nangma nong hehpihna, nangma nong ompihnate hangin nuam takin ah biakpiaknate pia thei in, nangma min phat thei hi ung. A diakdiak in ah Topa, tu laitakin ah ka nawtsiat uh Topa, ka gam Kawlgam uh ka phawk uh hi. Nangmah in thupha hong piaksak in, tu laitakin nisimin thauvui thautang kikapna nisimin om a, sihna manna om ahih manin, ka gam uh a manlang takin ah Topa, daihnate hong om mengmeng theih nangin, nangmah in a manlang in ah zingvaite hong hawmsak ngiat inla, gam hoih, gam nuam, mite belhnop, mite utna gam hong suah ngiat nadingin kumpi hoihte nangman Topa hong khangkhiasak ta in. Bek tham loin Topa, hih lai-ah hih ciang dong Topa, suakta tak nuam takin ka om theih nadingin ah Topa, khua nong pia ahi Topa, Malaysia kumpite mahmah zong thupha hong piaksak in. Hih ciang dong suakta takin ah Topa, hong omsak mah bangin, mailam ah zong Topa ka om tantan uh, launa, linna, dipkuat patauhnate om het loin, suakta tak le itna, deihsakna tak tawh, veina tak tawh hong omsak tawntung theih nangin zong nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa, hih bangin ka om theihna a hang un ah Topa, kumpite le UN thuneite hang zong ahih manin, ka belh uh Topa UN a nasem na tate le makaite nangman thupha hong piaksak ngiat inla. Bek tham loin ah Topa, hih Malaysia ah Topa ka om sungin ah tu laitakin zong a diakin UN a nei nai lo hon khat om ding hi ung. Nangmah in Topa, UN thuneite in zong minsanna thakte zong hong la in, a neisa na tate zong Topa a manlang takin ah ka masuante uh kisotin ka lunggulhna uh, nangma nong thukimpihna, nangma deng nong deihsakna ahih leh gam thumnate masuante a zom thei ngiat dingin nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin Topa, tu laitakin ah nangma nong hehpihna thupha hangin biakinn zong Topa neu ta in ah Topa a tangzai zaw, a nop zaw, veng hoih veng nuam khat lunggulh hi ung. Nangmah in nong deihsakna, nong thukimpihsakna ahi Topa, biakinn a lian zaw, a hoih zaw, a tangzai zaw in ah Topa nangman khat hong gelsak ngiat inla Topa, a sawt het lo in ah hih nangma min kong phat nading uh Topa, biakinn thakte ka muhkhiat mengmeng theih nangun zong nangman thupha hong piasuk ngiat ta in. Bek tham loin Topa, tu laitakin ah nangma nong hehpihna thuphate hangin naupai tampi tak zong Topa, nu le nau kikhenin cidam takin suak thei in maitang takte nong muhsaknate hangin na tungah lungdam ko-in na min siangtho kong phat uh hi. Ahi hangin Topa, tu laitakin ah Topa, naupai lai na tate thupha hong piaksak in. A sunga nau cidamin, nu zong cidamin ah Topa, maitang thak ka muh dongin ah Topa nangmah in hong cin hong kepsak in. Naupaite sung panin ah a min a kong lawh theih ahi Topa, Nu San Lek, Nu Cingpi, Nu Cingsawm, Nu Kangnu, Nu Khawmnu, Nu Huailek, hihte adingin ah thu kong ngetsak uh hi. Nangmah in thupha hong piaksak in a sunga nau cidam henla, nu zong cidamin Topa suah ni suah hunte a cintak ciangin ah Topa ki-at kikhei cihte om het loin, olno tak baihtakin ah Topa maitang thak ka muh theih ngiat nang uh leh a suah hun ciang a kitangsam sum le paite dongin ah nangmah Jehovah Jireh in Topa nong siksak ngiat nadingin ah na tungah hehpihna kong ngen hi. Bek tham loin Topa tu laitak cinate adingin ah thu kong ngetsak hi. Siamah Lian Vung, Nu Thian Nem, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Siamah Hau Nu, Pa Thang Khan Lal, Tang Sangpi, Pi Eng I, Pa Sa Malsawm Zi, Nu Khan Cing, bek tham loin Topa Joshua le Jonathan ahi zongin tu laitakin a it a om sang naupang pawlkhatte Topa natna hangin ah Topa nangma min zong phat thei loin ah gimin omin om uh hi. Nangmah in Topa tuni-in Sabbath ni-a na buahsuk Topa, hih lai-ah a min kong lawh theihte ahi zongin kong lawh theih loh Topa dam lo na tate a lamdangin na Sabbath thupha Topa nangmah in damnate nong na piaksak ngiat ta in. Topa bek tham loin ah Topa tu laitakin ah khuahun hamsatna siatna kawmkal panin ah thongkiate adingin ah Topa thu kong ngetsak uh hi. Tang Thang Kap Tuang, Lian Deih Thuam, Pau Gui Mang, Piang Sian Lang, Tang Lian Ngaih Khual, a omna kithei lo, Nuam Khat Suan, Dim Sian Lam, Kap Sawm Tuang, hih na tate adingin ah thu kong ngetsak uh hi. Bek tham loin Zomi na tate thong sungah om tampi tak om ding uh hi. Lungnemin thanemin a om ding uh hi. Topa nangmah in tuni-in nangmah in Topa na Kha Siangthote tawh amau omna munmunah na vehsak inla, amaute tungah a kitangsam thuak zawhna, thuak siamnate Topa nangmah tawh Topa thuak khawm a, nangmah hong phawk den ahih ngiat nangun thong sungah Topa na tate nangman nong na vehsak inla thupha nong na piaksak ngiat ta in. Thonginn sungah na cin na kepsak in Topa, bawlsiatna, gilkialna, dangtakna, nat le sat lauhuaina tuamtuamte tawh na kipelhsak inla a sawt het loin ah Topa suahtaknate ngahin nangma biakinn siangtho sungah lungdam koh tetti pannate hong neikhia thei ngiat dingin Topa thongkia na tate khempeuh nangmah in mimal kim thupha nangmah nong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, hih ciang na tate nong tonpih a nong kalsuanpihnate hangin ah na tungah lungdam kong ko hi. Tuni in ah Topa na tate ka zak ding uh nangmah kammal tawh hanthotna hong pia ding na ta siapa i muk le kam lei le awte nangmah nong zatsak inla, a za a ngai mimal kim ciatin nangma sungah Topa kilamthakna le lawpna, pianthakna ka ngahnate hong hisak inla, hih biakpiakna hun sung tawntungah nangma Kha Siangtho in hong makaih inla, aw dawimangpa nasepna ahi a tuamtuam, a ihmut suahna, gamlumna cihte om het loin nuamtakin ah biakpiakna siangtho tan ka zat kimciat theih nangun hih a beisa hunte nong zawhpih mah bangin hong pai lai ka neih lai hunte khempeuh ah nangma Kha Siangtho in mimal kim nong ompih ding lunggulhin suan le muan dang nei lo sihna pan tankhia Nazareth mi Jesu Khazih min suangin hih thu teng kong ngensang kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai in lam hong pia lunglawmna. Eite aiawh in ah a huam thunget hong neihsak Elder Sia Kim San tungah lungdam mahmah hi hang. Tu-in ah sumpi hanthawn dingin ah Sia Lianpi sam ding hi hang. Sia Lianpi in ah sumpi hanthawn hong man ciangin ah Sia Lia Mawmaw in phatna langsa ding a, sumpi hong tuansak ding den ah i lawhte mate sanggamte in ah sumpi hong khonsak ding hi. Sia Lianpi in ah apna hong neihsak suak ding hi. Halleluiah. Eite cidamna hong pia i biak Pasian min phat masa hang. Inah sumpi hanthawn hi mawk ing inah. tampipi hong khia un cih ding hi masa in cin. Inah a masa in Lai Siangtho khat sim masa ni maw? Marku a lian 12, a neu 42 panin ah, 41 panin ah 44 inah, biakinn sumpi khiatna kuang gei-ah Jesu tu a, mihonte in sumpi a khiat laitak un a en hi. A haute in tampipi hong khia uh hi. A zawng meigong numei khat zong hong pai a, a sumnen tang nih hong khia hi. Tua ciangin a nungzuite sam a, a dangte khempeuh sangin hih mizawng meigong nu in tamkhia zaw hi. Bang hang hiam cihleh a dangte in a neihval a lamval sung pan un a khia uh ahi hi. Ahi zongin amah zawng mahmah napi-in ama kivak nading nangawn sit loin a neih khempeuh a khia khin ahi hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin Topan thupha hong pia kim ta hen. Inah sumpi khiat zong thupi mahmah inah, ahi hang inah i sumpi zek dan zong thupi mahmah sa ing. Inah sum tampipi khiat ding zong bel nipi kalsial ah kigen mate. In sawma khatte zong nipi kalsial ah hanthot na kigen inah, ahi hang inah i sum zeknate zong hoihtakin i zekna a man ding zong thupi mahmah hi cih. Tua i zekna a man le i sawma khatte zong i biakinn a manman a tung ding hi cih tua gen nuam masa ing. Bang hiam cihleh a beisa kum sawtpi lai-in ci ni, i Kawlgam bang ahileh, i sumpite pen conference le mission kikhiatna khawngah a teng tul tampipi a na kizang hi mawk ai ve. Inah tuate i ngaihsut ciangin ah, i sumpi zekna pen, i sum zeknate pen a man lohna mun om thei mahmah. Ka cihnopna inah i ZAC, i pawlpi, i sumpite i zekna khial hang a ci bel hi keng in maw? Ahi hangin i phawk thak ding tua gen nuam ing. Inah dena i sim Lai Siangtho mun sungah meigongnu sumpi piakna na kigelh mate. Inah hiah bang phawksak hiam cihleh, tuni inah eiteng zong i sum ngah dan kibang het lo mate. In Pasian hong piak thuphate kibang khin gai lo. Hitaleh hih meigongnu in ah a neih khempeuh a piak mah bangin ah, eite in zong, pawlkhat in ah 100 khia ding, pawlkhat in ah pek 5 khia ve. In ei i lungsim tawng panin ah i phal zah ciat mate a khia ding hi hang a, tua pen i dena kong sim Lai Siangtho a yah in gen ni ci leng, Pasian in i lungsim hong en, i phalna mate, Pasian a dingah ei bangzah taka kiphal. I Topa Jesu in ah singlamteh tungah a nuntakna hong pia, ei bangzah ta lungdam i takteh, tua leh en Pasian a dingin ah bangzah kiphal i hiam mate, Pasian in ah i lungsim tawng hong en in ah, tua ahih manin i lungsim sungah phalna tak tawh tuni in ah i sumpite khia ding hi hang cih hong hanthawn nuam ing. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu in ah deaconte sam ding hang a, tua sungin ah Pasian min phatna, mawmawi maw, tua a sam hi ni ei leh. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hih bangin Pasian min phat thei dingin damna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Ka khat Kal khat tawntung maw taw, dam lo hi mah ta se leh tuni a Sabbath ni hong zangsak thei i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Tuni kong lasak ding ai le ai pen Khristian Innkuan i cih tawh Pasian min phatna hong nei nuam ing. Nuntak tomno sungin hih thu mah kisam pen, Jesu na nei ta hiam? Na inn sung a dam hiam? Khamuanna ngah dingin nang le na innkuante hotkhiatna tempa sung lutpih meng in. Khristian innkuan, Topa bel mite in a tawntungin kipina zong ngei ngei lo ding. Suangpi tungin lam bang ning ngei lo ding hi. Tawntungin nuamsa den ding uh hi. Jesu kiang hong zuanin bangmah kisam nawn kei. Leitung nopsaknate bei kik pah ding a, it tawh i hong tung ciang hotkhiatna ngah nai lo. Ci-a na lungkham hun a tun mah in. Khristian innkuan, Topa bel mite in a tawntungin kipina zong hi ngei lo ding. Suangpi tungin lam bang ning ngei lo ding hi. Tawntungin nuamsa den ding uh hi. Topa nang tawh lo in innkuan sung dam zo kei. Sum le pai hauhnate lungnopna kim hi kei. Huanta nang bek na hi, bangmah kisam nawn kei. Jesu ka inn sung hong luah ta in aw. Khristian innkuan, Topa bel mite in a tawntungin kipina zong hi ngei lo ding. Suangpi tungin lam bang ning ngei lo ding hi. Tawntungin nuamsa den ding uh hi. Tawntungin nuamsa den ding uh hi. Thupha khempeuh hong pia Topa cih din lam in ah sa ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, Pa tung leitung mi khempeuh aw, Pa tung vantung mi hong pin zong, Pa tung Pa, Ta le Kha Siangtho. Kote kong biak uh Pa Pasian, tuni-in na Sabbath ni siangtho hun sungin na tate kong kikaikhawm uh hi. Kong biakpiaknate uh bek hi loin kong kikaihkhop uh sumpite Topa na mainuai ah kong lui uh hi. Hih hong khia mimal kim khat ciat zong a zah tampi tawh na thuphate hong sangsak lai ta in. Hih sumpite a kizat a kizekna munte ah zong gammial a phul zo le khamangtham tampi a man zo sumpite hong suaksak in ci-in, kote hong tan Topa Jesu na min siangtho suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Sumpi hanthotna hong neihsak Sia Lianpi hong khonsakte tungah lungdam mahmah hi hang. Tu-in ah hunpi pai ma-in ah khangnote tung pan ah church choir ngai ding hi hang. Jesu kian singlamteh pua hi. Ahi zongin ah nang le kei puak ding zong om hi cih la tawh tha la khawm ni. Church choir zaknop i sa hiam? Zaknop mahmah mate, ka ngaih kawmkawm le bang ka khuasik mul bang suak dandan liang. Thupi mahmah hi. Pawlpi picing cih pen church choir khawng om zawh ciangin ah pawlpi picing mahmah hi. Biak Pasian in minthanna pahtawina khangnote zong Topa Pasian in hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah tuni Sabbath Divine Service pen ZAC Senior Pastor Sia Daniel Mual Ngin ah, i siapa pen ken bang second Billy Graham a ci hing, zaknop sa mahmah ing ama sermonte pen. Tua ahih manin ah laidal khawng ballpen khawng tawh mate, notebook khawng pha le ciapteh huai mahmah tampi om ding hi. Ama pen leitung tuamtuam, thu tuamtuam sin le muhkhiat le lai simhat ahih manin ah bohututa tampi le Pasian tawh kinaisak semsem thumanpha tampi hong gen ding hi cih. Tu-in ah i hun nei ding pa i siapa i Lai Siangtho bulphuh simna hong nei nuam ing. Koi ah kimu thei hiam cih leh Efesa, Efesa lian 4, a neu 13 pan 16 hong sim nuam ing. Tua hileh Pasian Tapa i theihna le i thu-upna ah khit thu khatin eite a khangcing suakin Khrist cintakna ciang i banto ding hi. Tua hun ciangin thu-upna lamah naupang i hi nawn kei ding a, mite khemin a khialsak theite muhna hangin i sukhoih i tohoih nawn kei ding a, itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrist tawh i kibat dongin i khangto ding hi. Ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituaktakin kizom a, amaute limtakin kizom dimdiamna hangin pumpi pen pum khatin amau nasep ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi. Tu-in ah i siapa le a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah pawlpi mi a kuamah ciat i tutna panin ah dingin ah khut beng ziahziah in ah i siapa in ah tu kik un cih masiah khut beng ziahziah ding hang. Vekin ding ni in ah khut beng ziahziah ni ei. Ka lei vekpi in ah tu kik ni leh lungdam. Khai le. Happy Sabbath. Topa in tuni in ah hun pha hun kilawm tak mai hong pia a, note mai-ah dinna hun pha hong pia ahih manin ah lungdam hang. I thupi ding pen bang hiam cih leh kha lam picin nading nam guk a cih hi. Kha lam picin nading nam guk. Khatvei kum thak pawi khat om hi ci ei ve. Kum thak pawi khat om in ah pastor pa in ah a member-te nohset kawikawi in ah tua member lak pan a pasal khat pen kum thak le lungdam bawl pawite a hong kilang pan zel se ei ve maw. Hong kilang in ah a dang a kilang vet lo in ah kum thakte a kilang ahihte a, sanggampa aw, nang pen tukum nang pen Khazih galhang dingin ah kong teel hi. Tukum panin ah pongman in ah kikhawm ni in ah Pasian na semkhawm ni ci-in ah amah in ah zawn hi ci ei ve. A zot ciang a, a member pa zong ut tuan lo, sia, hun beisa nang ka kikhop lohna a hang thei lo maw? Kei maw, Khazih a dinga sung thauh ka hi ve, hun beisa teng ci se ve maw? Thauh lan ye amah inn pana a na om gige, Pasian a dinga a na citak lua, biakinn a na zuan lo bek a maw, Pasian a ding a citak lua na na hi bilbel ahi ve maw? Tuni in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh khangcing, Khristian i hihna panin ah bangci danin ah khangcing ding hiam? Nam gukte i sin ding a, tua i sin ding pen kei a dinga zong a kisam taktak hi cih pen tuni in ah a thakin ah i hong telsak nuam ing. A kicing lo penpen keimah ka hi a, Pasian nasepna ah hoih ta ing, kicing ta ing cih khat zong nei thei lo. Zani mahmah zong ka lungsim pen control zo lo e maw? Ka heh bang suak in ah bang thu nengno khat mana zong ka innkuanpihnu tawh kiho lo kai ve maw? Kiho lo in ah tua dan a peuh om zanzan ka ngaihsut teh zingte thugen ding hi veng aw ci in ah, ka kicin lohna tel semsem e. Tuni a ka thugen ding pen maw, ute naute, no a ding bek hi lo in ah kei a ding zong a kisam mahmah hi ci-in hong gen nuam ing. Kai le, Tuni in ah kha lam picin nading nam gukte ci in ah sinkhawm ding hi hang. Hih sinkhawm ding hi hang maw. Tuni in ah hih kha lam picin nading ci i cih ciangin ah a masa penpen in ah bang om hiam cih leh kha i picin nadingin ah naungek khat a picin nadingin ah bang kisam masa pen a leh hong gen sin ua le. Bang kisam? Bang kisam a le? Nawivui ahi zongin ah, tui ahi zongin ah, a tuamtuam ci masa ni maw. Ahi hangin ah naungek khat a picin masak nadingin ah bang hiam cih leh a masa penpen a kisam pen gen leng na upmawh loh khat hi dingin ah, ahi hang a mansa bilbel ding na hi maw. Tua in ah bang hiam cih leh a nu sung pan ah a suah phot ding kisam hi. Ai dia. A gil sungah om lai naungek ahi na, hi veve, hi ven mate. A nu sung pana suak phot ding ahi ve. Tua i gen nopna in ah bang hiam cih leh i picin nadingin ah a kisam masa penpen om ahi ve. Jesu Khrist pen honpa le gumpa i san ciangin ah nang le kei pen naungek a kipan ding hi ve maw. I nuntakna pen a kipan ding. Jesu pen honpa le gumpa i san khit ciangin ah tua i sanna Kha Siangtho i hong ompihna tungtawn ah i nuntakna i picin nadingin ah bangteng kisam hiam ci maw. Tua pen eite in ah i zon ding hong kisam ding hi. I taksa in kha an, i taksa khan nadingin ah maw, huihte, tuite le tawlngakna zong hi mate. Ahih kei leh taksa kilawhnalna, Sia Thang Kek in ah exercise pen taksa kilawhnalna ci, ken tua pen hoihsa mahmah ka hi ve. Kilawhnalna maw. In ah exercise i cih ziau pen taksa kilawhna. Tuate i khan nading le i picin nadingin ah a kisap mah bangin ah i kha lamah zong a kisap a tuamtuam om ahi ve maw. Kha lamah zong i kisap nadingin ah a kisam tuamtuam om a, tuate zui leng i khangcing Khristian kisuak in ah Khrist tawh kilawmtakna kip semsem ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Kai le, a khatna bel i telsa hi ve maw. A khatna a masa penpen in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho sim, Lai Siangtho simna le Lai Siangtho sinna. Reading Bible and studying Bible. Hih pen kibang lo e maw. Lai Siangtho simna le Lai Siangtho sinna kei bang tua a khen nuam kai ve maw. Bang hiam cih leh mi pawlkhatte in ah Lai Siangtho sim, sim cih ta, Lai Siangtho sim in ah mate, tua in tua ta a nei hi, tua in tua ta a nei hi, a khang, Jesu khang khawng ahi zong mate, a khang a tuamtuam sim le i tel om bialbual lo e maw. Ai na, tate thu tampi tak i tel lo om ding, siate i dotte a i tel pan zong tampi tak om ding. Ahi hang maw ute naute, Lai Siangtho i cih pen Pasian humop hi in ah, na tel kei ta zong sim, sim, sim le teh damdam a tel ding ci-in ah, bek tham lo-in ah tua Pasian humop, Pasian thu siangtho in ah nang le kei pen hong picingsak in ah amah tawh hong kinaisak ding hi. Lai Siangtho simna zong maw thupi mahmah hi. Peter masa a lian 1 a neu 23 ah bang ci hiam cih leh, a si thei nu le pa sung pan hi loin, a si thei lo nu le pate sung panin a nungta tawntung Pasian thu tawh naungek bangin a suak kik na hi uh hi. Pasian thu tawh naungek bangin ah a suak kik na hi uh hi. Guai, i suahna zong pen naungek bangin ah i suahna pen Pasian thu ahih manin ah thu, the word of God mate, tua pen eite in ah i masak ding kisam hi. Lai Siangtho pen sim. Oh, sim in ah hahkat ni. Lai Siangtho simna le sinna den a ka gen mah bangin ah maw, Lai Siangtho simna pen a bul pan a, ahi zongin ah a thulu tawh kizui ahi zongin ah i theih bangbang ah i simsukna hi a, Lai Siangtho sinna ahi a leh Lai Siangtho pen a thulu tawh kizui in ah sinna bek tham lo-in ah upna guipite tawh Lai Siangtho sinna cih bangin ah om hi. Tua a nih in ah thupi tuak mahmah hi cih hong gen nuam ing. Peter masa a lian 2 a neu 2, naungek suakcilte na bang un la, note khangto in hotkhiatna na ngah theih nadingun kha thu tawh kisai nawizu siangtho duhbelin na nei tawntung un. Kha thu tawh kisai pen bang, ama i thu siangtho sung panin ah maw duhbelin ah na na nei un. Naungekte pen kihilh kul het lo in ah bang ci hiam cih leh a suah tung bek in ah maw, a suah tung bek in ah a nu nawi muk kitah leh na na tep pah lian ahi maw. A dang bang pen khauh mahmah lai in ah, amau nute i nawizu a hat nai lo ci mai ni maw, a vang nai lo phial zong tep in ah tep paih let zo a, Tua zah a amau a dang khauh in ah, tua zah a kisam in ah, nawizu pen amau lau ahi ve maw. Tua mah bangin ah tuni in ah eite in zong Pasian thu pen tua bangmah in ah i zat ding kisam hi. Ahi zongin Jesu in Lai Siangtho sungah anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian genkhiat thute tawh nungta zaw hi. Mihingte i nuntakna pen khat veivei teh, mete, tui, ante ahi zongin ah hih a tuamtuamte i ngaihsun kha ding a, ahi hang Jesu mahmah in ah zenna a tuah ciangin ah a gilkial laitak a an sangin ah Pasian thu pen na na masak zaw in ah tua zenna an a suak ding suangtum maw, an kho mun a a suaksak theih luat pen suaksak lo in ah Pasian thu pen, tua pen na na masak hi. Tuni in ah i ante i nuntak nadingin ah a ne ding hi a, ne ding a a kinungta hi lo ahi ve maw. Ne ding a a kinungta hi lo ahih manin ah tuni in ah Pasian thu eite in ah anlum bangin ah i duh a, i masak ding, Jesu kammal ngiat in hong hilh ahi ve maw. Late a lian 1 a neu 1 panin ah 3, mi nuamsa i cihte pen i vekin sim dih ni ahi, thupi sa hi mate, i vekin sim dih ni leh, mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Hih tengah en leng ama nopsakna pen Topa thu sung bek hi. Guai, Lai Siangtho thu, Pasian thu lungngaihna ahi zongin ah Lai Siangtho simna pen nopsakna in ah i ngaihsunna. Lai Siangtho pen HC khat in ah i ngaihsun kha ngei hiam? Khat veivei teh maw, ihmu thei lo a i om ciangin ah Lai Siangtho sim leh teh na ihmut suak ding hi ci. Lam khat a bel zong hi ahi ve maw. Pasian in ah ihmut limna hong pia zong hi ven cin. Ahi hangin ah ama thu sungah nopsakna maw, tua pen tuni in ah eite in ah a thakin ah ngaihsun ding hi hang. Joshua a lian 1 a neu 8, Joshua, Mosi makaihna khit ciangin ah Joshua hi a, tua takah Pasian thu a thupit zia maw. Hih takah hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na mavang ding a, na nasep tangtung ding hi. Hih thukham i cih pen bang hiam cih leh Pentateuch ci-in ah Mosi te hun lai-in ah Mosi gelh bu nga teng ahi ve maw. Tua bu nga teng a Lai Siangtho Piancil panin ah Joshua mai-a tua bu nga teng thuhilhkikna ciang ahi na. Tuate amau Lai Siangtho a kici ve. Thukham, Torah bu ci-in ah tuate simsim leteh, aw, tuate simsim in ci ve. Tua pen a sun a zan in ah tuate lungngai leteh na mavang ding hi. Guai, Lai Siangtho simna tungtawn ah na vangikte paikhia a, na theihnate khang a, na nuntakna ah lungnopna hong om ding. Na kha lam na picin nading pen Lai Siangtho hi ci tuni-in ah a thakin ah phawk ni maw. Ellen G. White in bang ci hiam cih leh, thungetna, Lai Siangtho sinna le upna tungtawnin Pasian ompihna kingah a, tua in a thanem penpen zong a nungta Khazih tawh kizopna pia hi. Thungetna, Lai Siangtho simna le upna, upna, thungetna, Lai Siangtho simna, tua in ah a thanem penpente nangawn, maw, Khrist tawh kizopna pia in, amah in ama khut lennen dingin khahsuah kik nawn lo ding hi. Amah in ah tua banga thungetna le, mate, thungetna le upna tawh, Lai Siangtho simna tawh a ompa pen Pasian in khahsuah ngei nawn lo ding hi ci. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, eite in ah ci, Lai Siangtho pen i upna paizia bulpi hi ding a, i thu upna mungpi hisak ding hi hang ci. Lai Siangtho pen doctrine i cih pen bang hiam cih leh, doctrine, Tuiphum ten doctrine nei, Seven Day ten doctrine nei, ahi na, UPC ten doctrine i cih pen hih Lai Siangtho sunga hi a, Lai Siangtho tawh kituak in ah eite in ah um in ah, maw, tua tawh kalsuan ding hi hang ci, maw. Tua khit ciangin ah, a nihna, a khatna pen Lai Siangtho simna. Guai, ute naute, tuni-in ah zong ngaihnop lua kha lo ding, ahi hangin ah a taka i nuntakpih ding hi ei maw. Tuni tuhun panin ah kei a kipanin ah i vekpi in ah nuntakpih leng picinna kingah ding hi. A nihna pen bang hiam cih leh thungetna. Aw, thungetna. Thungetna pen bang hiam cih leh vantunga i Pa tawh kihona hi ci. Maw, nuntak gamtatna lam thanemna hangin thungetna kinawlkhin thei hi. Bangbang hun ciangin ah thunget ding, hih bang hun ciangin ah thunget ding haksa mahmah a, himah leh tua bang hun ciangin thunget kisap penpen hun ahi hi. Tua ahih manin eite in nisimin thungetna tawh Pasian naih sawm ding hi hang. Guai, thungetna pen eite in ah i hanciam ding hi. Maw, thungetna. Simple prayer. Eite in ah bang hiam cih leh, a simple mahmah zong kingen thei mate. Ka phawk khat bang hiam cih leh a it a naupangte kiangah ka pai ciangin ah ka tate ci mai ni maw. Hia naupangte mawtaw hawl ding, mawtaw tawh paikhia ding leh Topa aw hong kem in, lam tawntung hong kem in ci-in ah Jesu min tawh thu hong ngen hi. Tua teng hi ziau mate. Tua khit teh an ne ding, Topa an hangin ah lungdam ing ei, hihte ci le sa a dingin ah a tomno, a dangte ahi a leh a kisapna hun ah, ahi a, a hun ah thungetna pen i hahkat ding kisam ahi ve maw. Thungetna pen i a hahkat ding kisam. Hia a lim ah i mu na, nungakte maw, Topa aw pasal hoih mahmah khat hong pia in ci-in ah maw, a tawntungin a ngen leng hong pia takpi ding hi. Halleluiah. Pastor Chan Sang a mate, Pastor Colney in ah bang ci hiam cih leh amah pen retired a pastor thupi mahmah in ah, amah in ah bang ci hiam cih leh ka tangval lai in ah ci, Topa aw zi hoih mahmah khat hong pia in ci-in ah thu ka ngen den ci. Zong a hoih mahmah, zi hoih mahmah pia takpi e maw. Ahi hang a nget nawh lua ahih teh a ka zi neih khit teh ci e ve maw, ka zi neih khit teh mangngilh in ah ka ngen kik kha zel ci se ve maw. Zong sang lo kha e maw. Topa a zi neih a gei a zi om khin tapi, Topa aw zi hoih mahmah khat hong pia in ci lai sawnsawn maw. Mangngilh kha ci mai ni maw. Ngeina i neih ding ka cih nopna hi, thungetna pen maw, ngeina i neih ding. Ka leh thungetna, thu na ngetna hangin ah bang ngah na hiam? Thu na ngetna hangin ah bang ngah na hiam? Guai, ute naute, tuni-in ah tua ka gen nop a thupi mahmah bang hiam cih leh thunget hat mahmah pa khat pen kidong hi ci ve. Pu aw, thungetna na hat mahmah, hih na thungetna hangin ah bangteng phattuampih in ah bangteng ngah na hiam ci-a dong hi ci. Tuate man ngaihsunsun in ah, sanggam aw, hih ka thungetngetna hangin ah maw, ka ngahna sangin ah ka supna ka paihkhiat tamzaw hi ci maw, ka hi ve. Maw, ka supna ka paihkhiatna tamzaw hi ci. Tuate pu aw, nang bangteng sum a ci a leh, i maw, ka thunget hat ma a kiphatsaknate maw, huaihamnate, iksiknate, a tuamtuam ka taksa a ka neih tuate pen khat khit khat in ah ka thungetna tungtawn ah ka paikhia hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah mihing in ah i suah panin ah maw, i neihsa pen bang om hiam? Facebook ah khat om a, hong kisuang khat om e maw. Lungtomna pen na neihsa hi a, lungduaina kisin in ci mate. Aina, hehbaihna pen na neihsa hi a, hehhakna kisin in. Muhdahna pen na neihsa hi a, huaihamna pen na neihsa hi a, angsung khualna pen na neihsa hi a, itnate ahi zongin ah, angsung khual lohnate ahi zongin ah, i kisin ding tampi tak om. Guai, Kha Siangtho gahte en ni. Maw, Kha Siangtho gah. Hia, Galati a lian 5 a neu 19 pan a 21 i et ciangin ah taksa gah om ahi ve maw. I pianpih pan a a gah. Naunawi tep nangawn in ah kici se ve maw. In, amau i ngaihsutna zong hi kha ding in ah, tawm hong theih ciang zong gentehna in ah, a nu nawi pen a langkhat tep in ah, a langkhat pen nau dang pia ding hi leng phal dek lo e maw. Kei a hi, angsung khualna. Tua in ah bang hiam cih leh, aman ken kham kei kha leng ci ahi zongin ah, ama a, kei a, kei a bek tawh mate. Tua tawh nei ahih manin ah, tua i pianpihte pen, taksa gahte pen Galati a lian 5 a neu 19 pan a 21, nidangte na na sim leute maw. Tua teng om a, himahleh leh thunget hatna panin ah Kha Siangtho gah, lungduaina, thuakzawhna, itna, tuate a kingah semsem ding hi ci tuni-in ah hong gen nuam ing. Thungetna hangin ah mi tampi hih ci ngaihsut ciangin ah, i ngetnate Topa in hong pia ziau ding, cidam ding, thahat ding, pil ding, cim ding, mate, hau ding. Hi mah hi. Tuate sangin ah Pasian a thupitsak zaw tua. Tuate khempeuh na nei kei ta zongin ah lungdamna, kicinna, na neih loh mi khat in a neihna tungtawn a lungdampihna ahi zong maw, Khristian nuntakna contentment, lungkimna, Jesu Khrist a lungkimna pen hong pia ding hi ci tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Ka le Matthew a lian 26 a neu 40 pan a 75 i et ciangin ah haksatna hun hong tung ding hi ta. Gethsemane huan ah pai. Tua Gethsemane huan ah Jesu in ah thu ngen, a nungzuite mun khat ah suanglotna zawhna ci maw, a gamla het lo khat ah no na ngak un, thu hong ngen, thu na na ngen un, ken zong thu ngen ding hi a cih laitakin ah bang ci hiam cih leh a nungzuite ihmut cih tak ah ihmu. Amah pai in ah nai khat beek thu ngetpih zo lo ding na hi uam ci. Guai, tua i gah pen bang hiam? Matna tuak, Jesu Khrist matna a tuak ciangin ah bang hiam cih leh tua ze-etnate a do zawh lohna tungtawn in ah Peter in ah bangci thum vei na na nial, a consequence tampi tak om inteh. Ihmut laitak a i phawk ciangin ah thunget ding kisam ciang i phawk a, i taksa in ah peih lo a, ihmut a suah lai ciangin ah khang lo in ah thu ngen. Zan in ah tho themthum in la na ta a ding thu ngen in, nang a ding thu ngen in, mate, thungetna pen kisam mahmah hi ci tuni in ah a thakin ah hong phawksak hi. Thu ngen nilh lo un. Thessalonica a lian 5, masa a lian 5 a neu 17, thu ngen nilh lo un. Sun sungin i ngaihsutnate Pasian lamah koih den in, amah pen kisuanna nei loin suakta takin lungsim tawh i hona pen thungetna hi ci. Topa aw, hoih mah si cia maw? Ahi zong mate, i lungsim sungah Pasian thu lungngai kawma sep le bawlna, na sem lo lianga thunget hi lo. I nuntakna, i kha kizopna pen Jesu tawh kizopna, tua pen kisam hi. Kai le. Tua ciangin ah Late 50 a neu 15, hih pen Pasian phone number kici ve maw? Pasian phone number. Haksat hun ciangin keima tungah hong ko un, note kong honkhia ding a, note keima min nong thangsak ding uh hi a ci hi. Haksat hun in ah, haksat hun in ah note in ah kei hong ko un. Khatvei mihing zah dan hi leh, i nopsak hun lai-ah hong phawk lo a, haksat hunte a sia aw ci hong pai doldol khawng om leh mate. Ahih kei leh u aw ci a, i inn ah sum kisam a hong pai leh, nang na nopsak lai-ah hong phawk lo a kici kha ding ahi ve maw? Pasian in ah tua ci lo hi. Na nopsak hun in ah zong hong pai un, lungdam sem. Ahi a, na haksat ciangin ah hong pai le uh teh, note kong honkhia ding a, kong hotkhiatna tungtawn note in ah ka min nong thangsak ding uh hi. Tua in hong honkhia hi ci a teci panna tungtawn ah mite haksatnate ahi zongin ah hun ciangin ah mite hong pai beh ding mate. Tua ahih manin ah Pasian in a pi a yu om ahi ve maw? Bang hiam cih leh ei piak kik hi ding hi lo in ah, Topa in hong huhna eite in ah gen kik ding, tua pen a poimawh mahmah ahi ve maw? Ute naute, thungetna pen poimawh mahmah hi cih maw? Tuni in ah a thakin ah phawk ni. Ellen G. White in bang ci hiam cih leh, thungetna in ah lungsim a om bangbang Pasian tungah lawmta banga sunkhiatna hi. Topa, hua nungak hoih si mate, nang hoih na sa na. Ai na. Hoih mah ei. Topa, ka zi ding na na deih hiam? Na deih a leh lampi hong honsak in. I nuntakna, i kalsuanna, nu le pate zong in ah tua dan lampi ei a dingin ah tua hoih hi. I khantoh nading ahi zong in ah Topa nangma thu hi. Aw. Tuni ciang nong ka tel zawh loh om in ah, ahi hangin ah Topa in a hoih pen in ah hong khupsak ding cih pen ka lungsim a lianpi om ahi ve. Bang hiam cih leh ka innkuan in ah Laselgong ah khukdin in ah thu ngen ung a, ka tanote kiangah zong gen in ah, Malaysia pai ding maw, bangtan sawt ding kithei lo, Pasian tungah ap ding, Topa in ah a lampi hong honsak ding. Tun passport te bawl ding, a kisam teng bawl ding, Topa aw, nong deihsak kei a leh lampi hong honsak ken, lungkim ding hi ung. Himahleh Topa nong gelsakna hi a leh lampi hong honsak un. Passport vaite zong a tawmtawm, vanleng ticket ahi zong damdam a hong kihong kiaukiau in ah, aw Topa hong gelsakna ahi ve maw cih pen ka lungsim a om, lungdam taka tung. Hi takah bangtan a hiam khat ki-om ahi na. I lungsim khat pen lungiatna ciang khat om zel ahi hang. Topa in hun lui lai in ah tua lampi hong honsak in ka cih pen a kamciam pel lo ding hi cih pen ka lungsim sungah om hi. Note zong tua bangin ah na om ciang uh om ding hi. Maw, Topa tawh kiho ding hi hang. Tawlnga lo a thungetna in Pasian tawh kha lamah tatsa lo a kizopna hi. Tua in Pasian Pasian zia eite nuntakna hong luang hi a, eite nuntak pahna panin ah siangthona le cihtakna Pasian kiangah a luang kik ding ahi hi. Pasian tawh kizopna, tua tungtawn panin ah Pasian tungah i nuntakna i ze hoihte zong Pasian a dingin ah i piak kik ding hi ci. Kai le, Jesu ngeina le Daniel i ngeina nang le kei in ah i zang hiam? Jesu in ahih leh Mark a lian 1 a neu 35 ah, zingsang phalvak ma-in Jesu tho in ah gamdaihna mun khatah pai-in thu a ngen hi. Zingsang phalvak ma-in. Kai le phalvak ma ci kei ni, i thawh tung bekin ah Pasian kiangah deihtakin ah i ki-ap hiam mate? Daniel in ahih leh Jerusalem lam tawlet hongin khukdinin ni khatin ah thum vei ta thu ngen hi. Nupite a diakdiakin ah, papite pen nasep i kuante zong i mangngilh hun om ding ahi na. I tate tawh inn ah i om laitakin ah sun khawng ciangin ah i pasalte, i tate ading, i UN ading, i vai adingin ah Pasian tawh tuamtakin ah kiho hiam? Guai, kiho ni aw, mate. I innkuan mailam hun ding kiho ni aw. Tua hileh Topa in lam hong honsak pelmawh ding hi maw? Kai le, thungetna gen hang ei leh, thungetna. Thungetna bang om hiam cih leh, naupang thunget om hi ei maw? Naupang thunget, childish prayer ci ei ve. Childish prayer pen bang hiam cih leh, naupangte in thu ngen leh bang ci? Naupangte in ah ei kiangah thu na hong ngen leh bang ci? A ute ading, a naute ading, a lawmte ading a ngenna ngen masa het lo hi ei mate. Amau ading ngen ei. Tun i thungetna zong bang hiam cih leh, Topa aw hong damsak inla, Topa aw hong hausak inla, Topa aw ka tate hong damsak inla, Topa aw ka teng tawh i thungetna pen naupang thungetna hi ve maw? Ei pen Khrist sungah a picing ding i hih manin ah, gentehna in ah, pawlpi ah thunget nadinga i hih tuate dam lo in ah, tua bangin ah thungetsak ni i cih ciangin ah, a lawmte in thu ngetsak hen aw ci, ei a teng i ngetsak ding hi peuhmah lo. A picingte in i hih a leh, ute naute, tuni in ah mite ading thungetnate eite in ah zang ding hi hang. Hih takah thunget zia dingah a masa pen in ah lungdam koh dan maw? Topa aw, cidamna nong piak manin ah lungdam ing. Topa aw, ka nek ka dawn ding nong piak manin ah lungdam ing. Lungdam kohna tawh pan dinga, tua khit ciangin ah ki-apna, Topa nangma deihna bangin ah Topa na man hong zang in, cihte zong in ah midangte ading thungetsakna, a tawpna ei ading ngen pan ding, a dangte ngen ngen dingin ah tua khit teh ei a ngen pan ding. Tua khit ciangin ah Jesu i nget mah bangin ah, Jesu in ah bang ci, hih hai tawh hong kipelhsak in, ahi hangin nangma thu hi ta hen. I ngetna tungtawnin ah maw, i ngetna tungtawnin ah tuni in ah eite in ah Topa aw, nangma deihna bang hi ta hen, ci-in ah i ngen ding hi. Kai leh a thumna, a thumna bang hiam cih leh thu um midangte tawh kikholhkhopna. Maw, thu um midangte tawh kikholhkhopna. Pongmana biakinn ah i pai pen thupi mahmah hi, ute naute. Maw, Pasian thu ngai bek tham lo, khat le khat i kihonate ahi zongin ah hihte khempeuh pen fellowship ahi ve. Maw, fellowship, an khawng ne khawm. Hih tengah ei zong ahi thei bangbangah i an neknate lawmta ahi zongin ah kiho kawm dingin ah an ne khawm ding ahi na. Hebrew a lian 20 a neu 23 pan a 25, hih a vekpi in ah khat vei sim pak ni aw. I cim ma in ah Pasian in, sim ni leh, Pasian in piak dingin a hong ciam thu muang ngam i hih manin i lametna thu kiptakin len ni. Khat le khat ki-itin a hoihnate i sep nadingin kihanthawn ciat ni. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. Singkhuah khat bek sawt kuang lo a, nih le thum hong kitawh ciangin ah a kuang thei bek mah bangin ah eite zong khat le khat maw, i kithapiak ding. Sawltakte zong en ve ua, sawltakte zong maw, makaihna tawh amaute in ah thu sin in ah kikhawl in ah amaute in an ne khawm in ah thute zong ngen khawm uh hi ci ve maw. Nisim in ah ci maw, nisimin biakinn ah kikhawm uh a, nisimin ah biakinn, tua hun laitakin ah amaute thangah laitakin ah biakinn ah nuamtakin ah kipawlkhopna, fellowship pen thupisak i cihnopna hi ve maw. Tua khit ciangin ah an neknate, kihokhopnate, tuate thupi mahmah hi. Ei teng a taktaka ci leng i pawlpi member bangzah hiam lak panin ah pawlpi a pongmana hong kikhawm zote pen a A dangte mudah kei hang cih hi lo inah, kimaingap zaw se ve maw, kimaingap zaw. Tanyaw se in ahi zong inah, kimaingap inah, kihona zong tam zaw. Tua inah, na nuntakna, ka nuntakna, khangcinna hong pia ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah kipawlna pen thupi lua hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. A lina ah teci panna, hilhsawnna, witness. Guai, Adventist thute i zon Lai Siangtho thu thuman na theihsate thei inah mate, a gen kik ngei lo honpi khat om hi. Roma lian 1 a neu 14 pan 16na bang hiam cih leh maw, nuntakna sang mite le nuntakna niam mite, mipilte le haite a kuamah peuh ka huh ding ka tavuan ahih manin Rom khua om mite tungah zong lungdamna thu hilh dingin ka lawp mahmah hi. Lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua pen a masa pen ah Jew-te a zom ah, minam dangte thu um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna ahi hi. Jew-te pen a honkhia, amau Pasian thu a tangko masa dingin ah Pasian teel ahih manin ah amaute tungah om a, a dangte tungah om. Tuate khempeuh in ah tu hun ciangin ah Jesu hun mah in ah Jew-te in ah tavuan nei a, Jesu hun khit ciangin ah nang le kei in ah tavuan nei hi hang, a thakin ah phawk ni maw. I thu theih mah, i theih bangbang maw. Na lungsim sung uh ah Khrist zahtak bawlin amah Topa nei un. Topa lametna thu a hong dong a, a omkhak leh hoihtakin gen theih nadingin kiging tawntung un. Ahi zongin lungnemna le zahtakna lim tawh gen un. Lungnemna le zahtakna, kei man pen in, kei khial pen in hi lo. Mite i san theih, kiniamkhiat leh maw, itna tawh na thu upna, na muhnate gen in ci maw. Sawltakte hih takah zong bang hiam cih leh note pai kawikawi un ah maw, leimong dongin ah ka thute na thangsak ding uh hi. Hih sawltakte sungah a sawlna pen nang le kei tungah hong kisawl hi. I vengte tungah gen ding, naseppih lawmte tungah gen ding, midangte tungah gen ding. Kai le. Ute naute, tuni-in ah siate bek hi lo, pawlpi upate bek hi lo, nu le pate, mate khangnote, i seppih i lawm le gualte, nang bang hang voksa ne lo, a hang. No Sabbath ni bang hangin ah Saturday ni kikhawm sese na hi maw, a hang. I gen thei tek hiam? Guai. Sa siang le sa ninte zong in ah i upnate maw, tuate khempeuh i upnate i gen thei hiam? Na nuntakpih bek tham lo in ah na genkhiatpih ding kisam lai hi. Maw, nuntakna lak bek tham lo in ah kama i pulakna le thumante i genkhop ding in ah kisam lai hi, cih tuni-in hong gen nuam ing. A ngana ah thumanna. Kai le, thumanna maw, being obedience ci-in ah Pasian thu mang ding, nu le pa, ute thu mang ding, pawlpi thu mang ding, makaite thu mang ding, hong ukte thu mang ding. Khristian khat i hih a leh a cihnop mite, mate, a thumangte hi ding hi hang. Mate a lian 6 a neu 24 hi et ciangin ah mi khat in ah bang ci hiam cih leh to nihna sem thei lo hi. Khat pen pai ding, khat pen, tua ahih manin ah leitung nate hi lo in ah Pasian thu man ding pen tuni-in ah i genna hi maw. Jesu in ah na Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh na it ding hi. Ute naute, tua it theih nadingin ah eite in ah Jesu thu i man ding kisam hi. John a lian 14 a neu 21, 15, 21. Keima thupiakte sangin a zuite keimah hong it uh ahi hi. Kei hong it mite pen ka Pa in zong it ding a, keimah in zong ka it ding hi, a ci maw. Ka Pa hong thupiakte zui-in ama itna sungah ka om mah bangin note in zong ka thupiakte na hong zuih uh leh ka itna sungah a om na hi uh hi. Guai, thumanna kisam hi mate. Hih takah Johan masa, hihte sim lai ni maw. Pasian tawh kipawl hi a ci mi khempeuh Jesu Khrist a gamtat bangin a gamta ding hi. Singlamteh tungah kah ding maw. Philippine te pen, Philippine ah RC te pen bang ci hiam cih leh Good Friday simin ah bang ci hiam cih leh amau a kipiakhia zo pawlkhatte pen singlamteh tungah kikhencip takpi hi. Ka 25 vei kikhetna cih khawng zong om lai ve maw. Tua pen amau kisak theihpih. Ahi hangin ah Jesu Khrist bangin ah na gamta ding hi a cih ciangin ah singlamteh hi lo maw. Kiniamkhiatna, i hihna sanga kiniamkhiatna, itna tawh ama nasepna le sianthona tawh Pasian maipha zonga Pa i thu a man bangin ah eite in ah mang ding hi hang. Bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh leh ama deihna na zuih zawh nading un note sungah Pasian in a tawntungin a hong sem ahi hi. Pasian ta khat pen Pasian i deihna bangin ah i sep ciangin ah maw, tua bangin ah i lungsim sungah hong sawl pen om hi maw, na hoih sep nadingin ah, a tua pen eite in ah a thakin ah phawk den ding hi hang. Kei le a gukna ci ni maw, a gukna ah kipumpiakna, living sacrifice. Living sacrifice. En ni ve vua. Hih tengah ganhing a si a kipumpiakna om a maw, Jesu Khrist zong pen singlamteh tungah si a, himah le tua Jesu a sihna, ganhing hong sihna, Jesu hong sihna limin ah Jesu Khrist a sihna, ganhing sihna tungtawn ah maw, Jesu Khrist sihna lim hong lang a, Jesu Khrist sihna tungtawn ah kei ka nungta hi. Paul in ah bang ci hiam cih leh, tu laitaka ka nuntakna kei a hi lo hi, Jesu Khrist a hi a cih pen tua hi ve maw. Mawhna sungah i si khin a, Pasian sungah eite nungta, a takin ah i pumpi in ah kipia ding hi hang. Tu laitakin ah vantung gam ngah nadingin ah thakhat in ah maw, thakhat a sihsuk leh kum 50 bang Pasian deihna banga nungtak ding koi baih zaw ding hiam? Ngaihsun le sih baih lel ding ahi ve maw. I sih ziau ciangah sih pen baih zaw hi. Ahi hang nuntakpihna ah tuni-a i hihna hi. Pasian in ah khuamial sung nangawna a nungta thei dingin ah mite, Pasian mite thu hilh in ah tuate train hi a cih mah bangin i nuntakna zenna tampi tak om inteh, tuate tak panin ah i kipumpiak a, i Khristian nuntakna, Pasian nasep cia a tuama pastor-te hi tuan kei, i innkuan, i mimal nuntakna ahi zongin ah Pasian deihna bangin ah i nuntak ding pen tuni-in ah Pasian in ah hong deih hi cih tuni-in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Hih takah Pasian in tamveipi eite hong hehpih ahih manin ama lungkimna, deihna le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga na piakna pen Pasian biakna man taktak hi ci maw. Ute naute, tuni-in ah eite bangci danin ah i kipia hiam cih a thakin ah phawk ding hi hang. Na dang khempeuh sangin ah Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hileh na dang khempeuh zong maw, hong piak thuah ding hi. Topa sungah lungkim in, tua hileh na lungsim deihnate hong pia ding hi ci. Ute naute, tuni-in ah nang le kei i nuntakna ah hih nam gukte tuni-in ah i neihna tungtawn ah kha lamah pil, khangcinna nei taktak ding hi hang. Tuni-in ah Seventh Day Adventist Zomi Malaysia omte tungah kong gen nop, hih nam gukte a takin ah eite in ah lungngai in ah i nuntakna ah zang ni. Philippi a lian 3 a neu 6, bangbang ahi ta zongin ah i tunna ciangciang panin ah mainawt ni. Guai, nisim a Lai Siangtho a sim zong om ding, a sim man nai lo zong om ding, thungen pongman zong om kha ni maw, om ni. A ngen man nai lo, tuni a kipanin ah, tuni-in ah eite in ah a thakin ah kipanin ah i nuntakna ah mite adingin ah thupha, Pasian adingin ah citak maw, a khangcing picing taktak i hih nadingin ah Topa'n thupha hong pia hen la, tua teng gawm kik leng a masa penpen in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho pongman a sim ding. Ahi na, Lai Siangtho pongman a sim ding, sin ding. Adventist mi khat in ah Sabbath school lesson te zong om hi maw, pongman a sim ding, sin ding. Tua khit ciangin ah thu ngen ding maw, thu ngen ding. Tua khit ciangin ah i theihsate mite tungah bangci ding, hilh sawn ding. Ahi na, tua khit ciangin ah bang teng ah leh gen kik ni. Teci panna maw, teci panna, hilhsawnna, tua kisam lai. I hihna bangbang mite tungah hilhsawn ding, tua khit ciangin ah thu mang ding, tua khit ciangin ah bang hiam cih leh kipumpiakna tawh eite in ah Topa adingin ah kipumpiak ding hi hang. Ute naute, tuni-in ah nang le kei adingin ah Jesu hong si a, a nuntakna hong pia hi. Den a i Lai Siangtho sim mah bangin ah mikim adingin ah singlamteh puak ding om a, nang le kei i puak ding zong om hi. Kipumpiak in ah eite in ah Jesu adingin ah nungta in ah Jesu tawh kinaina Paul in ah bang ci hiam, laktohtak nuntakna maw, tuni-in ah tua vantung gam a laktohtak nuntakna i neih theih nadingin ah hih nam gukte tawh a thak a nungta a, a kalsuan dingin ah Topa'n i tan ciat dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam. Thuhoih thuman tampi tak tawh eite tha hong pia zo, i theih lianlian ding tawh tha hong pia siapa tungah lungdam mahmah hi hang. I biak Pasian in ah mailam hun ah amah gam le lei a ding hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah thu pulakna them hong nei nuam ing. Tuni a i sumpi ngahte pulakna hong nei nuam ing. Sabbath School sumpi Pasian in ah a vantung tawlette hong in ah, i nasepna i pute tung panin ah khasum khang mengmeng zong i sepna i sibawlnate ah i biak Pasian in daupai lawhcinna mimal kim ciat tungah hong piasuk ta hen. Mai nipi ni 23 July kha Sabbath hun ah panmun la dingte. Hun hong uksak dingin ah Sia Cin Kho Lian Thang, hukdin thunget Sia Thang Khek, Sia Thua Lian Thang, hanthotna Tang Nang Kim Tuang, sumpi hanthawng Tang Zam Sian Lian, la pawl khangnote la makai Pa Do Lun Mung, veng tuamtuam panin ah mate mimal kim ciat tua sangin ah a tamzaw i kikhop kim ciat nading, khangno lam panin ah tangkim pu in ah hanthotna hong pia ding, khangneute zong i lawm i gual hong kikhawm zo nai lote zong zawn in ah, hih sangin ah a picing zaw le a tam theithei i kikhop cim nadingin ah i biak Pasian in ah cidam ludamna i sepna i sibawlna tekah hong makaih in ah gualzawhna hong piasuk ta hen. Tua bek tham in ah tuni i Sabbath ni a hun a picin theih nadingin ah hong kikhawm mimal kim ciat maithakte zong mailam hun ah i kikhop semsem nading, Sabbath opte zong i ngah theih nadingin ah lunggulh takpi-in ah tawh Pasian kiangah thu ngen leng Topa in ah Sabbath opte hong pia dingin ah Sabbath kite hong kikhawmsak ding hi cih lunggulhna tawh thu ngen leng Sabbath opte hong pia ding hi. Tua bek tham lo in ah tu zingsang a siang sepsak mate Pa Khai No, lungdam mahmah hang. Tua bek tham lo in ah loilim taka i tut theih nadinga tutphahte hong gualhsak dimdiam, biakinnte hong puahsak, pak hong suansak, mimal kim ciat i Topa Pasian in ah thupha hong pia pelmawh ta hen. Tu-in ah tawpna la dingin ah ZBC 155 sak khit ciangin ah hon neipa i thungetna tawh thungetna i hunte a hial bawl hisak ni. I vekpi in ding ni le. A manpha pen sual ken mu ing. Lungdam in la ka sa, Jesu kei a cina sa ni. Khazih la in sa ni. A manpha pen sual ken mu ing. Lungdam in la ka sa, Jesu kei a cina sa ni. Tuni-in ah nangma thuthukte ka sin uh a, nangmah tawh kinaina le nangmah sungah ka khancin theih nadingin ah na thu siangthote sim a, nangmah tawh kihona tampi nei a, na thute tangko a, ka nuntakna uah Topa Pasian nangmah ka kipumpiakna uh le Topa Pasian aw, na thu ka man theih nading un ah Topa, mimal kim nangman thupha hong pia in hong ompih ta in. Tuni a hong pai, hong kikhawm Topa maipha a zong Pasian ta khempeuh tungah it tawp lo a hong it i Pa Pasian itna le a sisan tawh hong tankhia Topa Jesu Khrist i hong itna, hong tatkhiatna, kote ka thanem laitak un ah tha hong dim a, lam hong hilh, hong ompih Kha Siangtho nopsakna in tua kipanin note tungah hong om tawntung ta hen. Amen.